Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 17 khou riulou de re. Tat kanmei ganv khou aniu tuang episode khou artist azuh, singers azuh phungc guanglou kan e. Kumna tiki asai hei baihmeina mi nunc tuang thei khou thow ruina, mi tuang platform tei kasiamhlouna bam tuang cho twmei ta meic guayna mbuna thay nuh khang event management team, Tamenglong khou base swmei team khat ta phungc guanglouna bam e. Mi kiu thu aniu rui thayna bammei The PRM Group. Kumna kaniw tuang lam khou katina kha, ai rui salou nimei rui kaniw kahu nungc concert azuh ni kumna langlouna aniu tuang singer, young artist nunc kaguayna khang platform azuh ni tiilou e. Heina ramhmei kaniw baihmei activities azuh, event ni host swlou e, khatni event baihmei tuang ni manage swloumei azuh ni howlou kan e. Mi pang khou tei Soundscape hei Tamenglong khatni lang chuyna lang daina langlou e. Kumna Delhi tu ni kumna kaniw rui lang talou e. Mi hei chumhmana concert swna lang tatmei ramh ge kumna tiki aniu tuang local artist nunc ta boost swlou khang twna local artist nunc khang ni exposure gaymei tiiloumei. Kumna kaniw ruina heina ramhmei, baihmei activities azuh ni tat keyna bam e. Hei ta aniu mbuna asai hei mata khat thay cham kho twna The PRM Group ta mi pu tuang interaction khou lou guanglou tuang the. Kumna Voices Unveiled with Guikhan khou meic guayna ta riulou the. Kumna aniu tuang interaction kahow nuh khang meic guayna, kazanc kazanc na si self intro swlou kham pu. Azanc ruina Zianthailung Panmei, ai ruina PRM tuang secretary swna bam e. Azanc ruina Meidulung Gangmei, ai board members na bam e. Azanc ruina Bunthalungliu Panmei, ai ni board members na bam e. Azanc ruina Kalan Gaipou Riamei, ai ruina board members na bam e. Azanc ruina Mozipou Thaimei swna kau the, kumna ai ruina finance secretary swna bam e. Azanc ruina Rimthalung Riamei, ai tau tau swna executive director swna bam e. Azanc ruina Kaineping Daimei, ai ni tau tau swna board member phungna bam e. Azanc ruina Zingkhiu Galiu Rianmei, ai PRM tuang board members na bam tuang e. Azanc ruina Beethoven Kamei, ai ni PRM tuang board member khat swna bam e. Mpeyna thuanc ku the, meic guayna intro sw chuyna salam ta thuanc ku the. Kumna, meic guayna khou salou nimei ruina kaniw hei event management na ramhmei katuang katuang personnel khou mpeyna sw chui hakna bammei nunc e kumna tiki asai hei tinmeimei zaeng ruina kumna zanc na kha thaylouna PRM lam hei meic guayna kumna thay chamlou kho twna kumna salou ni the. Mi tha aniu tuang, kalingmei interaction ta ta key nuh khang PRM hei bui ganv rui form sw tuang, tabui thiak swna form sw tuang khatni, bui rui inspire swlouna event management team khat sw kho twna form sw tuang twmei ta katina salou pu. Thuanc ku e, khan ruina, introduction ni sw chuyna salou kan the khou ta, swda hap mak sina thei tu hak ram khe kumna tiki, kumna kha kanei sa haplou da nimei the. Aniu 2022 kum kumna form swlou the, aniu tuang friend circle ta khou. Kumna aniu gasai khou bam he, aniu board members na ho 13 ne, kumna members baihmei nai e, hei niu tu ho present sw mak khe, bam sina, mawei na kini, dung khang dung tabui space le tabui le ni. Hei tei ni kum the, bam sina, aniu kumna form sw tuang the, kumna so far, Ravguangc rui ni kumna zaylou mak khou, kumna gayna ta keyna bam e. Nara sa mak kum kumna event management hei ni ta ta swna sa bam e. Mei ki baih baihmei, event management hei na ramh nga, concert hei na ramh nga, baih baihmei tuang field khatni kumna explore kumna sw nina bam e. Ai kum kasaekna sa haplou ni the. Aniu PRM Group twmei hei form swloumei hei 2022 khou rui he. 2022 March khou form swloumei tuang the. Ai ho initial inception khou ta thu kazauh mak khe. Kum bang khun sini, later stage khou ho kazauh loumei tuang the. Heikumhmei ganv khou e, aniu ruina form swloumei kabai thu, concert na sw khang twmei tuang ni ramh ge, kummei ki aniu Tamenglong khou ramh ge thei, aniu tuang community khou art and culture ni, in any field, aniu ruina promote sw nuhmei tuang nai ta thei thu, kachaeng pu lana, aniu tuang group hei nuhmei kam, karamna promote swlou sw khalou ne twmei ta aniu tuang lungning khou naimei ta kumna, form swloumei tuang the. Kumna tau phauhmei lungc khou gayna thu ta key bam the. Aniu group hei ni members hei ni kum, atau board members na ramh mak ge, baih baihmei ni nai e. Kum bang khwan sini ho asai e kamei kaniw tuang taanv tinmei zuk ni nai twna guang tanglou ngam tim nai the. Mei ki thu kaniw ni asai aniu guangna hei tuang platform khou hei, nang tuang gaymei platform khou, nang tuang Voices Unveiled khou aniu ta kau tawloumei hei, guayna neihlouna, khatni nang ta support swlouna, bam bam e twmei ta kaluaina nang khou salou ta ni tuang the. Mpeyna thuanc ku e. Baihmei haplou nimei. Kummei tha mathangmei ta kai da hang sw khou. Kumna taw sa ni salou kan the music khou na ram ge. Kumna sini na ho musical bak tuang kumna rayna thalou ni e. Example khang any musical event nangniw rui host sw ne twmei tuang nai tha bui thiak khou ruina nangniw program ta hei a swlou khou twmei, hei location khou swlou khou ramhmei ta hei artist ta kaw khou twmei tuang step nangniw event management team khat swna go through swm ta katina salou. Twna public demand khou tw ni kum nga hei ta, heipu ta sai ho ni support la khou twna pick sw tuang ni twmei kummei ta ni. Aniu inception khou ta first event ta concert lang lou the. Hei tang ta aniu how tw ruina take off swmei kumna ta kai the. How tw ruina aniu next event khang lang ta ni tw e tha. Aniu Tamenglong tuang scenario ni artist zang so tha, upcoming artist gayna nai the. Hei khang te, ani hei khang te a, katuang popularity lana aniu tuang region khou demand swmei ta, aniu how patmei ta. Hei tuang scenario ta ni aniu lou the. Location tei initial focus Tamenglong the. Kumna aniu takai datmei tang tei city bai ni organize lou e the first priority Tamenglong kumna lou tang tang bam tuang the. Kumna artist tu swmei ni aniu introduction sw kam kumna upcoming thay haimei pang tei ha, aniu tuang management team khou na channels louna, aniu tuang popularity kani kasiamhlou. Hei a, aniu tuang objective ni public demand lana upcoming artist ta zauna, kumna aniu meeting khou ta, kumna artist choose sw tuang the, kumna location ta ni tuang basis khou ta aniu gayna decide sw tuang the. Mpeyna thuanc ku the, duimei khou sa chuyna saloumei ta thuanc ku the. 13 member daw nai twna sa e ni. Hei khou a, nangniw ruina ni akhang ni kadaw chamei tiilouna, akhang ni opportunity tiilouna kumna ai ni anchor ni kumna swlou e. Ai na ramhmei kahu nung, aniu Voices Unveiled khou guangloumei artist, PRM ruina sinloumei artist pang azuh ningniw ta thuanc kuna ni salouna bam e. Kumna kaniw khat samei ni, kaniw rui samei le ai samei aniw rui salou ni mabui chut ki, nangniw ganv thau ra, twm ki aniw khang sung ha senior maimei ran de kumit ki cooperation level ta ni cooperate sw how tuang kakhat ni chakhwang sw tuang. Event kaniw zingbangc kaniw gayna sw de kumit ramh guayna sw chuyna ni, example khang ai twna kummei zingbangc concert ta nimei kai khou rui permission la pat nimei kung si ina. Kumit ki PRM thei ta khang de tu e ta ho chiuna na ni kum swmei tuang azuh ni nai. Hei a nangniw bui thiak swna hei cooperative sw hakmei team sw tuang. Kumna nangniw event khat sw ni ta katuang katuang idea sw bai bai ni the, kumna nangniw kakhou differences nai nang ni tabui thiak khou ta nangniw handle sw tuang twm tak tina ni share lou po. Hei tuang question khou daw ni the, kumna mei kham ta ni kumna thuanc kumei tuang the, meic guayna ta invite swlouna aniu kumna platform ni laa tawna bam tuang the. Heipu tuang opportunity khou salou nimei ruina, aniu tuang team hei, kummei meic guayna, duak gaymei rana re, lungning ni open minded sw, kum twna, duak makmei sin the, aniu guang kaduaina event hei kum swn he tu e tha aniu pre-plan, 4-5 months zau sini aniu pre-plan swna, kum ka the concept hi lana, tabui thiak sw e the kai puni cho twm ta Tamenglong khou hei, aniu event khat lang nimei hei season kaniw hei ni kumna zau e. Kumna season ta ni zau the schooling tuang academic session guay ta ni disturb sw mak khang ni aniu hei kummei ni kakhatna aniu sw e. School guay tuang roster kaniw hei ni zau lana ni. Heikum sw the kumna aniu tuang group hei, taw hei, meic chang hak e twm mak ge tiki, meic guayna kalummei hei ni aniu main sw the, aniu guang kaduai thei meeting mei ganv khou kahaw ni khou kalummei, lui dat khou ni kum kalummei, kumna taw nganv, ganv ta gu bammei hei ni, kaipouc rui guang khou poulouna, taw bammei ganv khou kamei ruina aniu guay ta kumna zayloumei tuang the. Kumna event hei, langmei ganv khou hei Tamenglong ta aniu focus swmei ganv khou first event lang thaumei tei, Tamenglong khou tuang talent hei ni baihmei tuang talent le kai mak ge ni. Swchui hakmei na gay de, kumna Tamenglong tuang tag hei tabui kummei thei popularize nuh cho tu e thei artist kaniw khou ni nai e, kummei zaeng ruina aniu tuang artist pang ti hei tina promote sw lana, viral ti ta lana, kum ka the Tamenglong zanc ti hei ni ti phau ta lana, kaniw tuang career opportunity tei ni khou tu propel sw khang twna aniu event hei ni kumna lang kahowna, first initial stage khou ta, kum swna taw nganv hei kumna gayna ta kai bam e twna sa bam tuang the. Baihmei add sw ni. Ani point khat nai kum halou tu ni. Hei, ataw artist program committee sw sw bam tu ni tang khat ta ni. Kumna artist aniu kumna phu rap tu ni a. Kum san sa artist line well known swmei tei ni ni. Hei tuang Hei tei ni nai kan he, hei ru khou ta, aniu tuang artist, upcoming artist, young artist pang tia. Kumna kariu ra tuang ni. Kumna e tha ho, that way, popular swmei mei artist ta za hung guang mak e sina, kathan pat mei artist ni kumna, sa sw kaniw khang stage sa tau ni, platform na tau ni. Hei ta ni kumna nai he. Kumna na akhat rui na, aniu artist, even ta concert tuang matang khou ra ram ni, ra ram ho kumna artist tuang matang kum ra lam ni he. Kumna artist pang ti ha nu kakam ho professional sw khang aniu encourage e. Samei kiu professional swmei twmei a, stage khou kumei khou rui thana kaguayna ni, kaniw tuang way of conduct, kaniw tuang lasa lu swan, tu zangmei tabimei ni, hei nganvna aniu nu kakam ho, nangniw stage, nangniw tuang stage a sakung sw twna aniu kumna, aniu artist pang le interaction ma, kumna ni ra ra he. Kumna, so far, kum gay ni gay bam e. Opinion baihmei tuang tei rui na, aniu meeting magang khou, mansei na sw ti khou ni. Katuang katuang opinion ni bai patmei dang nai tiki, aniu tuang team khou gay rui na. Meeting room khou, kumna, babai lana, mara ra tu mansei na sw ti mak khat khat tei ni nungai mak ganv nai na. Tiki meeting room pa ta kan, pa ta kan ni thu ho. Kum we are all friends na sa ni. Hei ta maguayna follow sw khang nai e, mei lwmmei ni. Baihmei mak ki tha mathangmei swna taw, aniu concert khou kumna kai khat tu nim za he. Taw niw tuang debut concert ai mega concert 2022 khou langloumei ta khang the na lwm e. Kumna band kanei, kumna artist, individual ni ganv pung da kumna kazauhlou e. Hei a chiumei ho ramh khe ni. Kumna nangniw tuang debut concert lam ta katitna kha kumna salou po. Fun experience ni bam nuh e ramh ge tha anything hei relate swmei concert tak tak tina kum share lou nuh e. Hei pu chang khou ralou rui ni. Aram khou sam ke sum zat manga sw pareymei ni. Kanak dam tang ni si de. Hei khou challenging sw si de. Kum khou rey khou. Aniu kumna ra thau reymei ta ni. Kumna aniu chazang sa mat wei ganv khou ra pat tuang he. Aniu hei Tamenglong khou kum karim kanak he kum artist pang khatni platform timei sw sina kumna mega concert taimei na masai guay tuang attention ta ni la zu twna ni. Kumna sw khou ni twna kumna kaphian sw thau tuang he. Khou rey khou ho, kumna concert ra langmei twmei a, aniu kakhatloumei le reality. Guang dam ganv khou ho bai si e. Kum sindui tuang matang ni pu dio, la khang kiu, aniu rui na artist kasai rui na senior pang ni, kumna sa bammei sw e. Aram khou a, program kumna lusuan khang, lusuan khang ma kalou pun he. Ki kalou tang a, akhat dam ganv khou sindui ni, samei kiu, sindui ni main ni, sa aniu survival tuang khang khang kum mei ganv khou sindui khou a, kumna, kum kaching khat na nai ning la ni, kumna chazang khat tabui khat twmei na khat kumna envelope dan kum swlou na sw e twmei tuang a. Kumna sa ma kumna sa he, kum ganv khou. Hei tuang culture ra ni, kum sa ni chu artist khat ti tina value swlou nimei ni. Kumna kaniw sam kiu, kaniw tuang profession akhat de hei, hei khou rui na kaniw tuang ringnuhmei saeng nai nuh de twmei tuang ta. Aniu swlou ni tuang. Kum ti ma ho, artist ho kau gaylou he ki, kaniw khang ti nimei saeng khang ta, kading khou ta, guang kani de chapchana success kani de twmei sa ngam khatni ni. Kum ganv khou fundraise mei kathiu ti swlou e, Nagan Song apha. Aniu tuang team ni. Aniu tuang team hei, election ganv khou ni. Nagan Song a swlou e, Nagan Song a hei pu tw rui na khouhmei tari da, sindui khouhmei tari. Khat swna zero khou khou nuh mak kani sa. Kum ganv khou, Nagan Song a, kumna hei khou tw rui na, tuaina pam khou tw rui na. Kumna hei tw rui na sin, tuaina lou rui na. Hei tang ta, aniu ticket, hei ni chapchana pu sw de. Pu swmei ta, kum, aniu tuang friend circle guay khou ni kumna sw the, kumna, agent, ticket agent sw de ni, kum sw ni, kumna sw e, kumna. First, memory ki ho ge ngan de hei ta, kum, kasa, kasa ti. Kumna ta, baihmei add la ni nai bo. Hei pang e ni, concert akhat ram the any event successful sw nimei behind the scene khou ta kai pang khang hei twmei ni lwm gay. Kumna, zero khou rui kahouh hei na ho sa nuh khang hei na ning e nangniw ni. Kumna taw, taw tuang khou sa kai dre tu tha ho. Ai thay dam kheng ni tu net worth ta. Ki gay hak nga kumna naina bam he. Mathang mathang swna ni kumna kai la khou. Kumna concert kaniw khat langloumei khou a, last minute khou changes ni na bam nuh e, artist khou rui ni bam nuh e ni sound system, lighting, kummei tuang face swmei tuang, kaganv kummei nailou bo. Niw khang kungsimei ni, masai pang ho crowd ni ho release bam tu kum. Hei la khou ni, incident khat, hei la khat, Matthew Wong tuang concert khou ta, soundscape khou ta ni. Khou ta aniu stage tuang light ta extension cord ra kadaeng na lou tuang. Kum ti mu stage daeng na ni, hei tuang light, stage tuang light ta. Nkhapu ra ta pana, mei moi rian kalan na, lusuan mo ta mi se. Ra chadi ra daw na pa pana, kumna, nim da khang swna, nim da ra ki lu le, ni biting a, light da so rap ta da to. Kumna, audience bang a, atra na hype sa kan ha da ka tu ni. Kumna incident ni na na. Kum ta power of prayer khang he. Akhat tei rui na last minute changes ho ram khe. Ki aniu venue change swmei tuang ganv khou ngai lam e. Aniu lung khou kaphianna, aniu Tamenglong tuang weather unpredictable ni swmei na. Open stage le na, indoor khou aniu tuzi swmei na, kaganv kha khou. Aniu tuang zauc nang park, headquarter khou ta ni. Swlou khou, twna swlou tuang he ki, aniu weather tuang forecast zauc tiki, aniu khang lwm cham khe na, indoor stadium ni ta ni, kulai kadamei men ni nai. Last minute changes khang ke ho cham ge, ki aniu changes handle swmei ta ni, ni kumna nai lou. Baihmei. Akhatna haplou ta ni e. Kumna event khou takai khou ta. Artist pang khang ai time bound ni aniu kumna tiilou e. Aniu tuang program hei pung hei zu, pung hei zu nganv takai khou twmei tei ni. Kumna artist pang khang ni pung minute hei zu, hei zu. Main artist swmei khang ni kumna baihmei tiilou hei ni. Kumlou khou program lwn gay khou tw tha time bound khou ta takaimei ta aniu hei kahaw the, kumna kaniw khou ni kumna deal swlou the. Kummei ganv khou artist ganv sak hei aniu tuang present scenario khou tu khou ni time khou takai ngam makmei ni, hei kummei ni nai the, hei kummei ganv khou hei artist pang tana rap mak nga organizer khou ni effect swmei tuang ganv sak na hei kummei ni. Hei kumna, hei kummei ganv khou hei kading khou ta aniu khou ni tension stress khou kummei hei pa rap the. Tabui kum ni ha twmei ta music khung guang mak e tu tu ni, rap mak e ta instruments tang mak e tu tu ni, artist pang khou sini hei kummei nai mak ganv khou hei tabui kummei ta solve sw nuh ni so twmei ta aniu ni hei hei. Kumna artist pang ta ni luai da khou rap mak e tu ta kahaw ni khou ta deal thu kumna sw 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 si si na swlou rap the. Kummei tiki kaganv ganv sak khou thu kumna face thu swna bam de. Khat add swlou ni. Artist tuang mataeng khou ni. Kalam khou artist tuang khou a, tlaina oi, tlaina experience naimei khou nai swlou ni na kya. Aniu tuang program nai nimei hu khou aniu personal mei guayna guang kariuna ni, kalummei pu tuang paan khou ni, na katuakmei pam sini chorap chorap na karina ni. Heikumlouna artist tuang mataeng khou kumna aniu tuang, aniu ramei pang hei tlaina kumna sw ni professional ho sw ti makmei zaeng ni. Mpeyna kading khou kalai kalum tuang na gayna ni. Kumna artist swmei ganv khou tu zang bammei ni face sw de ni ki ho ta wa band kummei kapaeng ra guang pa tlaina guaymei de kaniw professional chapchana swna ni. Kaniw chapchana train sw ti zaeng ra kaniw chapchana timing khou aniu rana artist ta guide sw hang kemei na ni. Ki kaniw tuang timing, kaniw tuang perfect timing khou kaniw ho chapchana kaniw attend sw ngamna. Ki ho aniu khou swanmei akhat na aniu tuang artist pang hei kaniw professional sw mak zaeng ra ni. Time bound, timing khou ta kaniw guang ngam makmei tuang azuh ni naina. Hei ta artist nunc pang khang kadai swna salam tuang na, artist nunc pang hei professional sw ngam khou ta kaniw tuang time limit ram gay ta ho, kaniw punctuality ta nai lana khatni tu zang bo mak nga ni, kaniw sw khou tu ta ho professionally ta guat ngammei tu khou thuimei ta lou taw puni twmei ta hei kum lung guay ni. Ani khatna add sw ni e. Aniu experience ni gay si hou ro kai kan he, aniu kini events gayna tuang e ki, sw kaimei lung khou e, kathiak kathiak khou thu aniu ni event manage sw guangmei lung khou e face sw tin the. Hei khou e, nguay aniu spiritual sw e na ni ram mak ge, meiram khang sung gay na ni ram mak ge ki thu. Aniu ni Christian family tuang background khou guangmei khat swmei zaeng khou ruina aniu khou hei tuang, tabui kumna sana kalummei tuang habit tei inculcate swloumei ta swan bam khwan sini hei khou ruina ni aniu kalummei paan khou ruina ni hei kummei hei ni ariu bam sini hei tuak ani bam tuang the. Hei kumna hei tana ram makna, aniu tuang team hei mpeyna supportive sw e khat khat ta, khat khat ta encourage sw e. Hei kummei problem khat patmei ganv khou e, hei kummei tuang scenario guangmei ganv khou hei tabui kum khou ta twna khat khat khang kanrey makna, ai rui talou mak the nuh mak ting thena hei kumna taanvmei zaeng khou ruina ni khamnamei tuang meng a tau phakmei lung khou hei gayna ta kai bam tuang the. Sa dana tau e, aniu tuang artist pang professionalism ta hang sa da re ta tei ho. Aniu ruina events khat khou hei artist pang ti hei aniu tuang Tamenglong tuang artist tu khou ramh mak the, local artist tu khou guangmei ganv khou hei aniu ruina kapaeng khang ruina ni popularity naimaimei pang ta ni, professional swmaina ta bammei pang ta ni kau hei tuang event khou hei tii guang kazauh lana bam tuang the. Hei khou hei aniu ruina sa dat mak sini na ho, event khat khou perform swmei ganv khou professional pang ruina tabui thiak khou sw bam bo tabui ta kaniw ni hei tuang kathiak ta ni kaniw ruina sw kaimei thiak ta ramh khat ta the, hei tuang event khou perform swmei thiak ta hei kumhmei thiak khou kaniw mei tat kai bam e tabui ta kaniw ni hei tuang gaymei thiak ta ni laluai ngam kang khang tabui ta aniu ruina ni hei tuang motive khou ta ni kumna event hei swlou ram tuang the. Mpeyna thuanc ku the. Kumna taw tingkum kanei kathumh ni kum tat guangmei lungc khou taw niw experience azuh ni share lou kan the. Kumna niw initial stage khou hei objective khou tat gut ni hei na tu lam khou ta taw hei taw ho pura fresh khou di na ni ki taw experience nai taw nam khou niw tuang objective kummei ni baihmei damei ramh ge tha add up sw damei hei ni kum sw ni e twmei kummei naimei nai. Hei lam khou ni salou rey na, aniu kahaw rey khou ki ho, event management na zalou guay ki ho, concert lang hei na ning na ni. Mei zat ki aniu na, aniu tuang aim swna ho, any event ni, official tuang event bam ni, charai tuang event bam, even wedding ni, hei tei manage sw ne, tuang aim ho de. Ki ho, tei kum kaganv na kalai bam tim ho, tei kathiak thiak ni pakai ni, kum tuang ho, aniu tuang objective ni kum thu, hei thiak ni zazau khou ni, kumna khou ni, tum tuang ni nsa ho na nai hei. Ki aniu hei khou tana focus ne, tum tuang ho mei ge, tei swn ho ni. Ki tham ge, zini hei kaganv kalai bam tu na, kumna objective ni kalai mei bam ni, tham khou zazau bam ni. Adaptability ho nai ni khang hei nunc lu mei ni entrepreneur khat sa tha. Kummei tha, entrepreneur lam ni kumna rakai da khou mi ki taw a, PRM rui swna taw taw tabui tabui nangniw offer sw bam bo ram tabui tabui activities ta kai bam bo twm ta tina audience bang ni highlights lou po. Ataw previous question khat ni kari mu ni. Ataw adaptability khou ta sa pui the taw, aniu event management swna concert tuang na sw bam rey ni la ni, sound system taw, sw bam mi ni, sam kiu kumna adapt sw namei hei tu na sa hei ning e, kumna sound system hei taw taw aniu, kumna tina bammei aniu kasai ni laalou hei kumna, la khang ni kum upgrade khang ni kum karama bam de. Hei na ram nga, baih baihmei, taw sa bam kumna entrepreneurship khou kumna gunmei thalana kum, baih baihmei field, sa pui tha, any kind of platform ta sam kumna, any kind of artist tu khou ni, artist twmei a, taw music and art ni hei ki, taw sammei football ram ka the any, baih baihmei ni nai na ni, hei khou taw assignment hei ni, aniu, nang tuang channel khou ni kumna advertise ni kumna sw khalou bam kum the. Hei khou ta, football hei ni kumna lang khang na kumna karama bam khat the. Hei hei, ataw aram khou, twlou khou, aram tuang scenario khou ni, kumna professional ngua sw chuina kumna lang, ta kam hei kani lang bam de, tiki kum sa ni chu, plup lou rap ma, plup kaluai khang ta makmei ta ni, sa pui tha ho sam kiu, every year gospel soccer pa bam e, gospel soccer kiu nai lou bam e. Mei tiki, platform a gospel soccer ho knockout de, sam kiu plup taw guay ni de na ni. Kumna khou a league, Tamenglong Football League hei aniu langlou khang sw mak sw bam e. Hei hei platform hei, kumna plup taw guay tha ho kaniw tuang, kaniw player, as a player kumna growth ta nai kan khang twmei hei ni, nimei khat the. Kaniw samei kiu, kummei tuang, ataw, footballer pang rui sa bam ta kumna swlou e. Kaniw kiu ho sw bam te, tu bam te nga thay ram khe tiki, ataw practice khou swmei le. Kumlana clubs ram ga thei kumna, ground dai khou ram ga thei kumna plup samei le ho bai, twna kumna rana bammei ta sw e. Kumna, hei hei, league tuang system khou sw e ta ho, hei pu tuang platform ta phang puni twmei aniu lung ngai khat the. Hei khou na, aram hei hei, player ho gaymei azuh naina bam gay hei ki platform hei mak tu ni. Samei kiu, national, international kumna tana bam nuhmei tuang, sam kiu, la kummei tuang league hei lang na bam gay tu ho, kumna ta nuhmei tuang chance nai tuang ki hei ta, ramei tu kumna howmei ta ni. Hei khou ta, aniu asei mian ta ta tuang swna ni, zan bammei hei football, Tamenglong Football League hei ni kumna lang khang karana bammei khat the. Kumna taw tuang question khou tei, latsa kha, daw ni e. aniu tuang team hei event management twna aniu hei focus swna ho taguan tuang tuang hei. Kummei tiki hei khou hei aniu tuang objective swna thu tau concert ta ho aniu rana aniu tuang platform khang ram hei tu tha opportunity hei create swmei tuang de. Kumna aniu tuang ni recognize sw hei mak ge ni. Young group tini thu. Hei kummei tiki aniu rana platform hei create swlana hei khou tu ruina aniu ni tabui bui thiak sw e the gay puni cho twmei ta exploration hei kumna kaganv kathui kumna swna bam e. Meic guayna monthly meeting hei ni nai e ni aniu future khou tabui sw tu khou cho twmei ta ni discussion hei swlana town lung khou sw nuhmei tuang program hei tabui nai bo twmei ta aniu hei kumna research swna ni bam e. Hei kumna aniu program hei tau hei music tuang khou thu gay si ta kan the hei hui hei tabui sa khou tu music ram gay tha concert na khat lang group kummei na ni maansei ruina perception hei kumna swloumei nai. Hei kummei lung khou ta aniu hei baih baihmei thiak ni sw khou twna event hei kaza kaza hei ni kumna lang patna bam e. Gaanvsaekc rui recognize swna bam ni nai kani nuh e, sw makna bam ni nai kani nuh e ni. Kumna Advent Christmas fireworks show kummei, hei kum kummei tau hei legal awareness campaign kummei, ram gay thei district administration za heng rui ni, medical za heng rui, kum gay tui thei tau hei legal tuang court za heng tuang kummei hei kum kum ni swna bam e. Charai tuang event pang khou ni aniu kumna lang na bam e. Kumna aniu hei tabui sa khou tu flexibility ta ho kumna nai de. Kaguayna town tu khou hei event akhat sw pat re thu quality akhat naina sw khang twmei hei tuang objective e nai tuang the. Sports tuang khou bam pu diu, tourism khou bam pu diu ni. Ram gay tu tha town lung khou tabui program hei sw pat re the gaymei puni bo twmei tuang ta aniu hei kumna study swna bam tuang the. Even aniu khou hei disadvantage aniu khang gaanvsaekc naimei kiu program hei lang e tu tha church ruina ni, church kum rui lang e tu tha volunteers ram gay tu church ruina kathiak kha khang program ta tiilou kamei kumna. The wedding mei pat re the youth pang rui sin kamei kumna. Hei kummei tuang khou aniu tuang khou hei, hei tuang nature ta nai tim ho event management khang hei opportunity hei thu ta man lung khou ramei na bam e. Kummei tiki aniu lwm gay e, aniu tuang kathiak hei ta volunteers swmei hei sacrifice swmei tuang taanv rana de ni. Kummei tiki mathangc khou thu meic guayna busy swmei ram gay tu thei self sustenance hei kage nai, sandui hei ni kage nai kum timei zaeng khou ruina baihmei guay ta volunteers tuang taanv kumna taanv bam guay hei ni thak kai tu thei event management khang hei ni opportunity hei ni pat tuang e twmei ta aniu kumna lwm gay the. Hei kumna outsourcing district administration tuang program hei ni outsourcing hei kage nai de twna aniu hei kumna kara rak the ni discussion swna, DA pang ta ni aniu kumna meeting kaniw ni sw e. Kumna takanmei last Orange Festival khou tei ni aniu hei 4-5 months ahead ariulou tuang the. Aram tuang town khou hei Orange Festival hei lang de tu e tu thu outsourcing sw khou kumna aniu event management pang khang hei ni opportunity gaanvsaekc tiilou o twna aniu sa mak ganv khou hei assurance sw tiilou the. Kumna aniu tuang local MLA ta ni kumna ariu mak ganv khou hei assurance tiilou the. Kumna concept note hei ho twna aniu khou sa e, Orange Festival hei gaymei thiak khou sw khou twna ni kaniw ruina ni salou khou ta aniu hei research hei tui hang sw kai tuang the. Kaganv khou hang a min hang a meeting hei every week kumna aniu meeting tuang the Orange Festival khou thu suai nuh mak ding e twmei ta kumna artist kaniw phau aniu alamlou tuang the, manager pang duan nganv hei tuang ta phau. Meic rammei ho roster naina kaniw hei calendar year journal kumna naina bam tuang the. Hei khou aniu hei alamlouna book sw khang phau aniu swlou tuang the. Kumna hei tuang ta thu pari hei gay sina hei ke details na ho ra da ngam khe. Kumna aniu hei hopeful sw sw hakna ho Orange Festival tuang khou ta sw e tu the. Aniu tuang group khang ni the recognition hei ni kumna nai puni, kumna maansei ruina ni howlou e tu the opportunity hei nai pung e twna bam khou the concept note hei aniu submit tu swlou de. Orange Festival tuang khou ta swlou mak khou tei gaanvsaekc a Orange Festival takai kamei tuang khou ta aniu tuang concept note gaanvsaekc thu khou ta piulou kamei nai the. Exact thu mention swlou e tini ga ga sak lak khe tiki khou tei aniu tuang point, aniu tuang concept note khou ruina lou kamei kanei kathumh nai the. Hei khou tei acknowledgement ni sw mak ge aniu ni, tabui sa khou ta aniu ta kumna piulou mak nga tuang nungai mak tuang nimei gay nimei tuang nai twna khang the twna khou ta aniu ni kumna, tabui sa khou ta aniu rana kha aniu tuang emotions ta control swlou ni guang dam ganv khou opportunity gaymei ni nai puni khang e twna aniu kumna taguan bam tuang the. Kumna Taw tuang question khou ta daw, daw sa mai he tiki. Kumna adaptability hei kumna naina bam the, guang nimei ganv guay khou tourism bam puni, tabui bam puni, town lung khou sw e tu tha. Youth pang ti ha aniu main focus sw tuang the. Youth pang hei unemployment rate hei ni kau the. Competition hei ni kau the. Kumna aniu khou education khou na kha focus swmei tuang ni nai. Kumna baih baihmei tuang khou exploration hei aniu sw raumei the. Kummei lungc khou hei education is not the only means. Kummei zaeng na baih baihmei tuang career, katuang tuang talent ta nuh e thu thu explore sw lana ni. Aniu tuang source of living hei ni kumna nai nuh the twmei ta aniu na lwm gaymei the. Kummei zaeng na field guay khou hei aniu hei kumna explore swna bam de twmei ta na salou the ning bam the. Tau, sa kai kanmei Orange Festival kummei tuang khou ta details na thu ai ni thay mak khe, chumna judge swmei ni si e ki, kumna kahu nunc ni chu ni chu khatlou the, kumna ganv khat tuang creative sw hak nga swloumei, hei ni art akhat di hei ni kumna ganv khat tuang acknowledge e swlou mak nga, ramhmei tha, false hope tiiloumei kummei ni sisimei na ni kumna laalou ni e, sendui howmei ta na ra howmei ramh khe, kumlana aniu bam khou zauc e tu tha tau, wedding kummei pani tha swdai pun de, nap ganv hou tu diu nuh ge ki event team kaniw khang syan. Youth pang a si, decorations lou pun he, lu 1 month kumna practice lou pun he, kummei ki nap ku khat tu lou tha luai he tuang tuang kummei ni. Zut nai kumna tau sa kan khou tei kumna artist pang kaniw, singer pang ta silou khang ni kage na he, aniu every wedding khou lu chammei youth pang ni kum ta kan ni ta kataanv kataanv baihmei ta mpeyna effect swmei ni nai e twna. Khang ni kumna laalou e. Kumna ganvsa pang ho, disagree swmei ni nai pun de twmei ni lwm e, kumna ni na ho kaganv thalayna kumna nangniw khang ni opportunity gaymei, nangniw rui lungning sing tuang ruina aniu tuang town ta kasiamhlou ni the twna louna bam tang nangniw khang ni gaymei ni laa taw pun de twna kumna lwm gay e. Kumna tau aniu sa kai kam khou entrepreneurship khatni youth tuang employment lam azuh ni salou khatni khou ni mbumei na details mei na ni Tamenglong tuang scenario khou swna kumna share lou po. Tamenglong tuang scenario ki thu sa ni sa bam khang ni chauchang pla khe. Ki aniu tuang event related ni. Khou salou ni the. Aniu event lang bammei, concert kaniw lang bammei a. Aram tuang scenario zauc e tha, concert kaniw langmei a, youth khou rui na ho, aniu interest ta gayna, research lou e. Mei youth tuang crowd ta pull sw ni mak ganv khou, aniu youth pang a, Tamenglong tuang zauc tu rui thei, unemployment khou ta gay mak na ni. Ticket pull swmei ni tina sw kum mak e. Kumna aniu ticket rate ta ni, kaphian saeng ti sina ticket rate ni fix lou ra, hei khou ta chang na ni. Kumna aniu tuang event khang thu, aniu ni discuss na swlou tuang the. Population na nai bam de, ki thu, aniu youth tuang population khou zauc khou ti tha unemployment ni gay mak e twmei lungc khou ta, aniu tuang event khang thu khou tina kha, sw kum mak e. Ta city babai hang sa e tha aniu employment gay bam ni sa e tha event lang bam mak ganv khou kumna sei gay ni guang e ki aniu khou a ticket ra, event guay sina aniu rui na expect swna ticket ta kumna zan bam mak ganv khou ta, rush sw mak nga, pull sw tap ra gay ra ni, hei ta ni, it's, aniu tuang youth pang khou, kumna sana dispensable income ni, aniu tii ram nuhmei tuang syan bam ta rau ni, kum ta aniu tuang Tamenglong tuang unemployment tuang khou ni kumna relate sw e ni, event khou ni. Tamenglong tuang whole view ki ho aniu ni sa bam khou ni, platform ta chauchang mak ni ki aniu tuang event related ni, aniu tuang team related swna ta ni, aniu council ramei khat the. Sa ha bam ni the ni. Hei tuang khou a, ata a, kum san sa aniu guang a dra dra na aniu expert kum. Aniu sai nai the. Kummei tiki, aniu swna bammei hei ni, aniu tuang group hei ni, swna bammei lang swna bammei hei, aniu ni talai ni swna, aniu ni ringnuhmei zaeng phu khang ni. Sam kiu, self employed sw khang twmei tuang idea khat the. Hei pu PRM group swmei hei ni. Kumlana, at the same time, kum sa ni na mei baihmei khang ni opportunity, like for example, hei ta sana bam kumna artist pang khang ni. Katalai na se kaniw khang earnings nuhmei zaeng ta nai zut ni. Kumna aniu khang kani talai na se earnings nuhmei zaeng ta nai tu khang ta. Hei ta, kaganv theina positive sw mak ge, sam kiu kum event guay na success sw mak ge. Kum, suaimei ganv, kum san suaimei ganv twmei kiu event hei ni flop tamei nai de, event hei flop tamei kanei thuk kumna nai de, sam kiu khatna ram ga ni, kumna ni nai lou de. Hei tana, hei tuang reason ta akhat sa nimei rui na, aniu Tamenglong khou hei, atau, college tw khou ni, Tamenglong College hei ni kumna sw swna bam e. Ki, maansei college student hei ramei na. Hei program kummei hei concert ram ka the kummei tuang khou ho college student pang ho gay, gaymei. Youth college student pang rui na ho kumna attend sw the. Hei khou hei, tau Tamenglong College ni kumna hei bu kuna bammei ta how nga khou, kumna mei diu hei tuni nai khat pang sa pu da pui tha ho. Ki hei, hei tuang college hei kumna gay pui tha ho, any kum san so kumna dai thaumei tuang tw khou ni. Dai thaumei tuang ram khou thangmei events kumna lang hei suai ram pung e na mak khang sak paloumei tuang ni ra la kumna discuss wi tha ni, kumna sak paloumei tuang khat naimei khat the. Samei kiu, student pang hei gay lana, kumna, kummei tuang event pang hei kumna, nai thu kumna zauc ta nimei tuang tabui tuang kumna nai de. Kumna, tau science college bam hei, science college hei ni pat dana bam e ni, sa kiu Tamenglong College tuang khou kumna hap dana bam e hei, aniu khang homei diu gaymei tuang khat the. Hei hei gay than bui tha gay de twmei tuang hope hei ni swmei khat the. Samei kiu, aniu tau, meic rammei tuang district ni compare sw khou Manipur lung khou na sina ni. Kumna khou, atau Senapati khou ram ka thei, kum, tana bammei ta ni swna e, sw e, samei kiu. Hei hang tana tamei na ram aniu khou ni ung nuh di ki twmei tuang. Aniu kumna ram khat sw e sa, meic ram hang, atau, event management tuang khou sa twna Seven Sister Foundation ni, hei ha, Ukhrul khou tuang, swsui hang sw bammei khat the. Hei niu ni kumna swsui ni sw bam tha sirok lang bam ta ni. Aniu ni sw nuh di ki twmei tuang, kumna aniu rana kumna challenge sw rana khat the. Hei tu kumna ta sana bammei, college pang hei hang ta ni kumna gayna sw bam tha khou ni, Tamenglong khou ki ni kumna guang bam gay nuh de. Tamenglong khou college faculties, ata khou ga hang bam tini howlou e. Kumna aniu, kaniw rui na event management kha, aniu tuang sound system rui ra ka tha kumna kalou mak khou aniu pana kazauhlou mak khou. Tamenglong tuang, uza pang ni, kumna lecturer pang ni kumna ga hang bam bam ta. Sam ki faculty member ta ho ga hang bam ta howlou e. Kumna khou. Kumna gay bammei ta ho student pang kani kumna guang gay tui tha ho ni, gay bu kuran nuhmei tuang sang nai twna kumna zalou e, kumna hopeful sw e twmei ta ni. Khou tuang khou ai khang kha add lou e. Gay mo PRM tuang lam ta ho gay mo hei ni rani sw kan hei ki. Aram Tamenglong tuang basis khou sw e khou tuang lo. Aniu kha potential na gay de. The younger generation ho ni potential na gay de ke aniu kha platform na rau mo na ni. The event organizer aniu si platform rau hak di na. So na ga khou. The wa kabuan thaymei na gay de, craft thaymei na gay de, potential na singer na gay de, ki ho platform ta mei na ni. Kumna na ta wa, ramh khat kasiam patmei ganv khou bu khou bam tiki. Aniu hei zuan lamei, wa kasa sa ta ki ho zuan na bam gay de ki ho platform market ta doi na mei pi zaeng khou ni. Hei ta difficulties azuh ni kumna riu na. Hei kumna, apart from that, Mini Mart twmei since 2021 khou aniu lang palou na ni. Atuang partner pui lang na lang palou mak ganv khou mansei swna ho, puat pang ta phungc guang gay he, tiki liulou nimei mansei ta. Nai bam de ki aniu tuang popular, aniu tuang population kini rau mai twna khou ngai ki ho ni platform ta doi pang bam ta ni. Kumna platform rau pi zaeng khou hei ta aniu tuang district hei ni, marammei district khou sui hang a sw bam gay de, even Nagaland kaniw ni pan kha sui hang a sw bam na. Kumna last year ta aniu kachai bam ma khat pa na. Hei ta Jadonang Park kha sw ta ni. Khat tara tlat na guay ma e. Sam ki aniu tuang, tau tuang generation khou ho thoi hei ni gay ma he. Kum team ho encouragement ni, guang a zauclou na ni, bammei azuh ni kum rui na. Kummei tuang platform ma skills swmei tuang ni, platform hei gayna tii pat de tu tho, aniu Tamenglong, tau chabuan nunc pang ha, mpeyna kha kadai swna tau wa aniu Tamenglong khang ni, youth nunc pang mpeyna kha guay puni twna kum lum e. Tau wa district administration pang rui na mpeyna kha schemes pang tii bam gay e ni. Mi khou ni aniu ni mazuang chuyna, sam ki skills mei ka tha aniu taanc pang ngam na ni, kaniw training ni tii bam e, ki ho, kaniw uzo nunc pang train sw nimei pang ta kaganv zona guang ngam mak ge na ni. Hei kummei khou rui ni mpeyna kha effect sw tuang nai. Kumna platform mei ho, market le platform, market chain line na nai kan ni tw tho. Aniu younger generation khou ho, mpeyna kha, ta unemployed swna bammei pang hei ni, mpeyna kha upgrade sw puni tw ta lum guay e. Khat nai sw ni kiu, challenges kala tuang question ta le na, interrelate sw mai na ni. Aram khou tuang artist pang hei, tw sa ni na, kaniw khou, kaniw rap khat sw khou ta khou, motivate khat sw mak ge nai khou. For example, niw, competitive exam thamei pang ni ma. kaniw tuang salary base ni zang na, kagay na ni. Hei tu kumna, especially singers pang kani hei ta. Kaniw hei stage khou perform sw khou tu ho, aniu public pang rui na ni hei ta. Tina tabui sa ni kaniw tuang value ta tiraulou tuang ni. Kumna, kummei tuang factor akhat rui na ni khung e tuang. Kumna, artist akhat hei, hei ta guang na pathak zauc ni rammei tuang. Tabui sa ni sw kapang kazang mei pang ni zauc khou, for example, Ed Sheeran kaniw tuang concert sw mak kani zauc ni de na, pui hang bam sini. Tiki hei tuang potential tina khou wanmei tuang ni ni tuang artist pang khou. Atau kum sini, takanmei lang khou le khat lou na, gay hou gay hak ku hei, nsei pang hei ni. Tina encourage ni sw the. Tau youngsters pang, budding artist pang ti hei ni. Tiki hei tuang stage atang khang tina khou wanmei twmei na ta. Khou rui na, concert kamei sw nimei tuang ganv khou, aniu public pang khou tina kha, supportive swmei tuang suruk ta raumei twmei reason kha kiu. Concert sw mak khou, aniu tuang ticket hei mostly 200 twmei na de na. 200 twmei si, kalang hei twmei tuang nai tuang ni. Of course, international artist pang ta le compare sw khou twmei tuang mei ta ki. Tau e, sa khou tu tha kaniw tuang ticket pang ho, 4000, 5000, sometimes bui san sw 20, 30 twmei tuang ni nai tina si. Tiki just 200 rupees twmei na si, kalang hei twmei tuang nai puni. Hei ta tiraulou kani thu, artist pang ta ni kum kaimei tuang nai tuang ni. Hei kaniw tuang source of income hei tigaylou ta ni kaniw tuang potential, full potential ta ni. Kum puna, puna tam ta. Ai, sei na add sa la ni the. Tau e, aniu PRM since its inception ni 2022 khou form swlou mak tara kahouna, tau nganvmei lungc khou e aniu event swloumei hei, aniu rui na host swloumei swna ho, aniu tuang, aniu rui na PRM tuang event swna ho, seven events ta host sw the 2022 asei nganv lungc khou ni. Kumna, aniu rui na meic baihmei tuang event, corporate tuang events pu diu, ramh mak thei individual tuang pu diu, event manage loumei hei six, five, six teng niw swlou the, sei nganvmei lungc khou ni. Kummei lungc khou e, aniu different situations kum face sw guangmei lungc khou e, tau e, lan rui samei kumna, main problem tei ni, tau e aniu face sw bammei hei ni, maansei tau crowd pang, aniu tuang event guang mazauloumei pang khou rui ni, aniu hei, kummei tuang situation hei riu he. Samei kiu thu, ticket man hei, 200 rupees, for example, sa mak ganv khou e, kaniw hei event khou guang rapna, aniu tuang entry khou, ticket liu thona 200 rupees hei na price ti, sa mak ganv khou e, kaniw hei, hei ta, aniu tuang artist, ramh mak thei performing artist pang ti hei value sw cham tim na ni ramh mak thei, tabui kumna sa ni sw kaniw tuang mentality hei, as 200 khou gay lang e twmei kummei ni, ramh mak thei, tabui kumna sana, hei kummei artist pang khou, 50 rupees twmei, example ta di da, ki hei kummei khou kaniw lungning khou nai. Ki ho, ai rui na salou ni mo, niw tuang mentality hei ni kai khang kage nai the na, kakhan the aniu tuang community hei ni, aniu tuang artist pang the value ni tiswlou khang nai the, kumna khat ni kaniw hei, ticket guang alam han khou e, kaniw hei tu zang bana, ramh mak, sa, hei zaeng hei si, sa the ni si puni ti khat ni ki kum salou ni he. Tu zang bana guang a kaniw hei, kungmei, kung kungmei, puat ni ramh the kung kungmei, puat sei kum liu tuna guang de, liu za makna liu de, ki ho, 200 rupees ticket price khang na, hei khang ta ho kaniw ho tizih ta tuang ni, kaniw hei, behind the scenes, hei tuang event successful sw khang ramh mak the hei e, organize sw pa khang hei tabui takai bam bo kalung khou, budget hei, ramh mak the finance hei, tabui thiak khou spend sw bam bo ni, event management team khat rui na, sw bammei hei tabui kum sina, kaniw tuang sindui ta bam cho twmei ta khan si consider lou mak tuang ni, ki ho kaniw rui na, kaniw rui na ho, tabui kumna spotlight ta na zau na ni, ramh mak the kading khou na patmei ta na zau tuang ni, tabui thiak khou process swna takai bam tuang cho hei e, bui thiak khou thui ta sw ngam bam tuang cho twmei ta khat si consider lou mak tuang ni, hei kummei tuang ni nai the, hei kumna, aniu tuang, Tamenglong tuang scenario khou e sa ta the thu, tei e, entrepreneurs pang ta the thu, aniu ramh khou hei, entrepreneurs pang ramh mak ta the, skills naimei, katuang art, crafts, lianlou nimei ni ramh mak ta the, market phuna bammei hei, main reason swna, aniu khang wat bammei the ni, tourism ni khang hei na kakhatlou the, aniu khou hei, kapaeng rui na, kapaeng kazaeng rui na, Tamenglong khou rui ramh makmei ni. for example, Manipur lungc khana sini Imphal hang rui kummei, Ukhrul hang rui kummei, Senapati hang rui kummei, aniu khou guangna gaulou nuhmei puat ni, heikumhmei ramh mak ge ta zaulou nuhmei bam, heikumhmei hei raumei tuang ramh mak the, develop sw raumei tuang ni, promote sw raumei tuang heikumhmei factor khat the na kakhatlou the. Heikumna aniu ramh khou hei school and college hei tuang khou ni sa da ni the, gaymei ni nai khang kage nai the. Aniu ramh khou hei school ramh the college gaymei, tau nai bammei pang hei CA na ramh ge gay de. Karam, kaniw ni, kaniw tuang level base khou karam, ku khit ku khit, gay ran khit, ran khit ku bun de. Kummei ki thu, tau hei, heikum college hei gay pat, school hei gay, school gaymei hei gay pat ni, heikumhmei ganv khou hei, aniu tuang town khou hei, kapaeng kazaeng rui ni guang ku la gay puni the ni, guang ku la gay puni the, guang ku lam ganv khou hei tabui kum puni bo tu e tu the. Kaniw hei rent bamlou pun the ni, kaniw aniu tuang puatsei hei liu tulou pun the, liu zanglou pun the. Heikumhmei ganv khou aniu tuang economy boost sw puni na. Ki ho tau tuang present scenario hei sa the the ho. Tamenglong khou hei school, college bam hei, aniu tuang community rui na, ramh the aniu puipu rui na lwm mak chang mak na tu ni ni, class 12 pass sw pat ni the the ho, nuhmei kam ho kapaeng Tamenglong diu pa sw na. Diu pa ganv khou hei, diu pa bammei hei sindui tatna bam tuang na. Aniu tuang sindui hei Tamenglong khou phat kai ta dam mak tuang ni, kapaeng hang rana ta bam tuang. Kum tim ho aniu tuang economy hei bu ku ngam mak tuang. Kum ganv khou, aniu tuang area kaguay ni hei business ni pi diu, buibui ni pi diu, effect sw ngam tuang ni. Heikumna aniu khang job opportunities ni rau tau e. Aniu rui na, aniu PRM form swmei tuang target hei ni aniu rana self sustenance khang ramh the self employed sw khang, karamna hei tuang platform hei ni aniu sinswna ni bam tuang the. Heikum ganv khou aniu taanv ganv khou ni nuhmei kam ho aniu tuang event khat patmei ganv khou hei, tau e, kansaek, group khat ta ni, individuals kansaek ta, aniu tuang event swmei ganv khou hei kaniw ti hei hiring, hire sw rui na, ngua, meic ram khang sung biumei bam ni tii mak ni, tii makna ni bam khang de ki khou. Aniu rui na hei tuang event pang na khou kaniw katetna sini earning sw nuh kan khang tuang khou ta aniu opportunities ni ti e. Heikumna aniu event khat manage sw patmei ganv khou hei, tau e, economy lam sw dana, ramh the entrepreneurs tuang lam sw dana, tau e, sound system, production house nai e, ni mei baihmei ni, heikumhmei ganv khou generator tina bammei nai e, ramh khou ta lightings ni, ramh khou ta chair, event management khou kagi namei materials bam, decoration tuang puat tan biu, heikumhmei ganv khou kaguayna effect sw tuang e. Aniu rui na event khat patmei ganv khou e, kaniw ni hei tuang opportunities, income tuang opportunities ta phangna bam tuang e tuang de da. Heikumhmei ganv khou, tau e, aniu tuang Tamenglong tuang scenario hei kalai pat puni twmei ta. Kum entrepreneurs hei kagay pat khang ni kage nai the, aniu puipu rui na ni hei ta samei kiu, latrik khou na education is very important ni, meic guayna khang kage nai de education hei, develop society ramh ka thei, tabui kumna sana thei thaumei society khat sw khou de ho. Ki ho, reality khou zauc kai nganv khou statistically speaking ni, tau e job opportunities, employment rate hei rau tina youth bing khou ni government service phang nimei twmei. Not everyone can get a government job ni, kummei zaeng rui na. Hei tuang reality ta zaucna, aniu ni, aniu na pang ti hei, latrik ti sam khang kage nai twmei ta ni. Samei kiu, tau e, conventional swmei education ta na ramhna vocational khou. Vocational samei kiu, heikumhmei tuang taanv taanv khang specific swna training ti taloumei ta ni. Example, phey hui kang khat rei, kalauna khat rei phey hui hei e twmei ganv khou ta, kakhang kage naimei schooling ganv kiu kan se ti chamlou rui na ni, hei khou ta rui na, katuang kamei phey hui hei e ta tei ho, hei tuang training ta ni, hei tuang skill khou ta develop sw kang khang, katuang income ramh khou ta katuang livelihood khang, biu kang khang ta ni, hei khou ta, upskill sw khang ta ni, skill development khang ta cham taloumei, kummei khang ni, puipu pang ni aware sw khang nai hei twmei ta ni, kumna kum salou ni. Hei tau thu khakmei points azuh ni touch lou kan the twmei lwm e. Hei ta ai sa kaluai ta mas i kahu khou sa kanmei tau kachai bam ni tuang art khou ni the, art khou ni the ramh ge tha, art handicraft ni hei khou ni the kum the tau ticket zuatmei kaniw sa bammei a. Aniu khou sales tuang concept ta misconcept swmei kasak nai tim zaeng rui ni hei ni kasak, kaganv guangmei thalayna ni kumna kalai pung e twmei ni lwm e. Hei da ru khou tau tingkum khat kanei guang sung sei daw dak na sini aniu bam khou ni kalaimei azuh weekend tuang buithiak weekend khou spend sw ni cho twm ta ganv tu gaymei na rakmei baihmei azuh na hei ni aniu taw sai tha Sunday nung chang the taw duiloumei bam guay hei kumna padik nga bam he. Kummei tuang ta maguayna kha kalaimei hou guang thau he. Kum zau rui na as an audience khat nangniw ni concert kummei any event host lou da the ni response tei ni kahu nungc sung gay ranv ni laa taw ni de twm tei ni maguay niw ni encourage mei salou ni e. Kumna taw aniu reality tei sam zang rak tina negative maimei ni azuh ni salou kan the. Mit ki taw ganv maimei ni biak twm pat dana nangniw rui na event host mei puni the, manage mei puni the, hei pang khou bui tuang event ta most successful ram thang niw khang nungai lingmei gay lingmei nai bo twm ni share lou po. Successful twmei e, kaza kaza hanai ni sa. Financial ni bam e, audience crowd gay ni bam e ni a kum ni. Kummei khou sai tha, taw crowd nungailoumei tu khou ni. Crowd nungailoumei tu thei event kanei nai. Khat rui na mega concert ni nungai de. First event ta. Kum puni na ning makmei ta ni. Sam kiu out of expectation. Arammei tuang guang crowd, arammei tuang culture tu khou ni. Rey khou kasuang rammei ta ni. Concert dungc tha, concert sw tha, dungc rim rim puni na, dungc rim rim ma ma, heavy sw hou nu sw, swna kumna dungc rim rim ma king puni. Hei tuang khat nai, kummei ki, hei tuang concert, taw mega concert khou ni hei, kumna na soundscape ni, hei chang ning thau kanei Matthew Home tu khou ni. Audience guay a chap chana artist pang tuang lu a thay tua. Swan tim ho nungai ha tua. Aniu kumna video upload sw datmei ta kumna zalouna comments khat pat taw tuang da. Hei hu European concert khang sung sina how gay de ke. Arammei, we are not less, kum san so. Aniu ni chu how de ke, nang la pat taw mak khou positive sa mei khat de. Chu de ni. Kumna sa dana concert kasa khou rui na, ataw aniu concert langmei hei, gospel ni kumna kariu kara de. Kumna langmei hei ni. Kumna tribute concert khat langlou mei the. Aniu tuang Redolent tuang late Stephen ni, tuang ri ma langlou e. Kumna aniu khang kumna nungai si lamei tu ni ni. Kumna kakhunmei pang ni neihla si bammei ta how mak khou. Kumna aniu khang emotionally, kum sa so, oh, hei ni concert, hei pu concert hei ni gay simei khat ri ke, twna kumna laloumei khat mei the. Kum ta lena, artist, taro khou, artist kasai khang kumna aniu tuang band tu ni, band kasa khai kumna, kha kanei band tiki ho, swgay ho, swgay ram mak ge ki kumna, kaniw karim kanak da kamei khou ta, aniu langlou ta khou, oh, Wakers ni, Wakers hei, aniu kumna raclou e, nangniw swlouna thungc ku hak ge, tabui hak ge na, kumna aniu patna kaniw le interaction sw dam nga khou ni, kumna, kummei tuang platform khalou khang ta thungc ku hak ge, tabui hak ge, kaniw ni, aniu sw thay mak sw bam khwan sina, kum sa ni sw, aniu ta encourage lou ni, kumna promote swlou, kum, guang nam ganv khou ni sw chui ran na sw bam ma twmei khou ta, kumna encourage sw hang swlou e. One Call twmei concert laimei mian ta ni, executive director mention sw kan hei ki, akhang ni min sw hak tu ni. The Wakers Band ta, kaniw tingkum kanei kathumh mo hei na, kaniw tuang album pana, video ni howlou ngai kum the. Ki kaniw ni, u tuang concert luai mak ganv khou ta, kaniw na comment tiiloumei ta. Kaniw ni, guang kariuna, Tamenglong khou na ram mak ni, kaniw tuang region ta guay hang demand sw mak khou, concert lang na bam tuang hei ki, lang pa na bam tuang hei ki, nangniw tuang khou rui na platform lou tawna, aniu perform sw ni, aniu khou ni PNA na salou na ni. And then aniu khang success ni sa ni he, because it means to us ni. Hei ta ni khat, na ni, add swlou ni na ni. Successful event bang kha challenges ni na gay khang hei twmei lum e. Kum zau rui challenges ram gay tu the remarkable swmei memories nai the ni kum add up swlou po. Khou ta, ai sek khou ni, ai BRM gu rap ni 2023 khou ta ai kum join sw e. Khou ta atuang first event, atuang first experience na ni, BRM khou sw lam ya, Soundscape concert, April khou ta ni, 2023 April khou leng kan ta, Chaningthau le twna, Chaningthau le Matthew Wang Guang a sw kan concert khou ta ni. Ta ni aniu event leng kaimei pang khou success swmei, success sw daihmei khat re twna aniu ni chang bammei event khat re. Kummei tiki, khou ta, Challenges ni kumna fun ni sw de, so khou ta thei ni kazak kha ha. Kumna hei tuang concert kata ai counter khou dungc e, ticket counter kani. Hei khou ta panty kha how bam ta bam tu experience bam ta bam tu ni ha mo. Hei khou ta aniu tuang infrastructure pang ni guay cham e kaling sw e ta ta ho. Kummei tuang event host sw nimei bam ani. Kumna hei pu tuang program ta aniu tuang natural ground khou ta host lou kan e. Khou ta gate khou dungmei ta kathiak khat khang ping da guay, kum fun ni sw de, kumna challenging ni sw si e, pu gang khou ta. Crowd ra charim zu zu de, hei guang a ding a ticket lou khang ding mak ganv ta ni. Hei khou ta crowd ta ban ra guang a ding mak khou ta ganv sek khou bargain swna ding mak khou de, pa ni mak khou ta. Aniu tuang ticket rate ra hei dau ta 200 per ticket swlou e. Hei gang khou ta ganv pungu, ganv thumh guang pun hei phat pungu lou ho, ganv nai guang pun hei phat thumh lou ho na bargain bam ra sa. Gut kan hei, gut kan hei na gate si thui rou ni kummei ni. Crowd charin na khou ta, swmei ta khang tuang experience panty khou ni. Kum tuang experience rai liangmei swna swlou e. Fun ni sw si e. Kumna kathiak kha khang kakhan ta challenging ni sw si e. Sai gut nimei ta queue hei zu na bam. Twmei khou a khou ta ra lou tawmei ni nai e. Twmei ho aniu a tina ho manner ni nai guay khang nai tuang ni. Tina mak guayna hei public guay ni hei ni tuang mentality ta katina develop sw thei khang ni nai e. Hei khou a kaganv safe sw sina turn turn kumna gu kanei tei thu guay sina handle sw nuhmei tuang situation ta concept kum sana manner mei mak tuang thiak kha ram ta bargain swna sw ta kha ta ra peyna kha ta kum sa khammei ta la ngam ta ni, ma experience lou e. Na, mpui ni share sa hap. Hei tuang concert khou ta, nunga hakmei ganv ta, atang rui thay da tuang e da. Tiki, mei rana khat la tiki nui ni da zin zau zau ni. Hei nung ta, chair ru khou ding than na, kai khou nai ram kum dau khou e. Zeu tha khou ni bu. Ai, kau bam na sa, gate ta thui pang ni kumna ni. Thui bam ra khou, like, kum sa ni na bargain swmei na ram nga, sian ti ma ticket hei ni kathiak thiak mak he, guang bam ngai ta. Ticket tapmei tizin tizau ni. Lung pum lang a, mask khou lou de da. Mask khou na khou de ki, khou kai na sai khou na kiu da bam, ai kumlou kaning ni. Memorable moment ni, kidam mei khang experience neilou liangmei ni success swmei a, hei tuang concert khou ta ni aniu nung ni nung ai liang the. Ngam khou aniu tuang expect swmei bang hang mei ta ni. Hei khou ta neiloumei tuang kaimei ganv ni nai ke kummei, kumei ganv khou ta neilou liangmei tuang timik sw e na. Salou ni na de le. Hei tuang event khou ta mei na kakhang khang ho, latawmei sin ho tuang he. Neiloumei ni ni, challenges khat rui na, ai hei khou ta, ata track tuang playback khang ni ata in charge lou tuang. Kumna, ai sound bam ta dungc man tuang hei se. Ki crowd pang ni wall sw ha tuang. Wall sw ha rui dui a, sound bam ta dui zat kum ka zat tuang ni ta. Sound in charge khat pu, kalum pum ni na, kai na, kaphi ding na ti. Ana nang tilou de ne. Ta kum challenges ra crowd pang ni ma. Wall sw si ti mam thiu sw ra tuang ni. Kum pang ni challenges ra. Kum the. Challenges tei aniu tuang mentality e, samei kiu event khat khou guangna enjoy sw ni de the tu zam khou ni de twmei tuang mentality e na nai he. I ho, salou ni ho, aniu e tu zam khou na rui na enjoy sw khang ram gay twmei ta ni. Tei thau maimei thiak khou ram the, mak guayna public mei khang comfortable sw nimei thiak khou ni, enjoy sw ni kage nai ta salou ni tuang the. Puipu pang ganv na sini kazau, concert khat pang na, event khat pang na, kazau na ni na, i ho kaniw tuang comment hei, aniu khou kum feedback tii guang lamei ta ni, kaniw tuang comment hei, tu zam khou mei rey lang na twmei ta ni, kumna khou ni nai ra the. Kumna aniu event khat sw pang na khou challenges ni, main challenges aniu ariumei khat ni, finance khou ni kum kei he, aniu hei. Samei kiu, aniu Tamenglong town hei thiam tim ho, tau e, tabui kum sana business drive ni mak khe. Kumna aniu sponsorship ni, sponsorship deal ni khatna sini phang ngam khe. Kumna ganv khou e, Aniu tuang own pocket, aniu tuang own pocket rui patna ni event hei lang ra the. Nuhmei kam ho aniu ni sw ni de twmei ta aniu lungning ni naina ho karam ho bam tuang he. Ki ho budget khou kai dam ganv khou, finance khou kai dam ganv khou, aniu ram hei business dai daihmei, ram kha company dai daihmei khatna sini makmei zaeng khou ruina ni, hei tuang hei ni aniu tuang main drawback swna ni, tau tau swna hana tuang the. Kummei ki guang ta ni mak ganv khou zu khou thu, lung gay e, aniu town ni develop swna, baih baihmei company dai daihmei, ram kha franchise dai daihmei kum guang e the thu, sponsorship deal hei phang a ni, sw tau guang e twmei ta, lung gay the. Hei point ta, luai kai mak kha, khatna sa la de ni e. Tewa aniu PRM pang tuang behind the scene how e ta tha ni. Hei event ta ta mei success swna organize sw patna, bammei tuang event tuang behind the scene khou ranv sina kumna tuang mak gay tuang e aniu a, manage swmei na ram aniu rui kumna ram tawn khou guayna ta tawn hei ni. Hei ganv khou behind the scene ho kuli kumna puan ni puan ta bam gay. Sound system ta aniu tuang kumna aniu team rui na si hei ni. Ram ta stage simei ra kaguayna ra kumna behind the scene khou ni ranv sina kuli sw tu guay kumna tawn na bam gay tuang he. Kumna kaguay a, aniu ziu hak nga, aniu kapuang ta na how ti mak ho, katuang root ta ni understand lou tang ti mak nga ni de twna ho, aniu ni kumna ni mak gay tuang he, tei, so ta rui na ticket kaniw tuang ti zona bargain sw bammei pheu khou ta kakhan kai pum ganv khou ni. Tiki ho tei behind the scene na, scenario guay ta mak guayna rui na gintok la tang a khat la tang e ta ho, bargain sw ta swna ti hap lou ni pun de twmei ta si kumna so la ni e. Kumna na tei wa, aniu a profit motive khou na kha kakhatna bammei tei hon thek ta zan kan ni tuang the. Tiki ho, kai ni a kumna aniu a, kaling so pou ta tawnna bammei tuang labour tuang ta ho salary ho pa datmei tuang ra khe. Tiki ho aniu tuang artist, budding artist pang khatni tabui bui ta promote swlou khang twmei tuang, aniu tuang society khou katina si kaluaimei pu guang khang twmei tuang, objective khou ta tawn bam tei nang tei pheu sustain swna ni, tawnna bammei tuang e twmei ta kumna, sa ni ta. Peyna thun ku the, mguayna rui na nthukmei points azuh ni share lou kan the kumna, aniu tuang audience kaguay ni kumna, gan ta lou pung e twmei ni lwm gay the. Kumna taw concert ram ke event azuh sa kai kan the, tat kanmei tuang ni history. Kumna sa kai kan the, kumna ki taw ho future sa dil khou taw taw swna. Mei guayna rui machut nang khwanna bammei Tamenglong Football League hei. Asai hei July the, kumna August khou, August le September khou ma ta kai khang chamrang swlouna bam e. Kumna hei lam ni katina kha share lou po from concert and event to football ni, kumna sports ta datmei tuang transition ni, ram ge tha bui tuang motive khou. Kala ta ni kum kazauh gay kan hi da ki katina ni kum sa la ta po. Thun ku the, hei tuang question hei than paloumei khang ta. Aniu PRM hei kahowmei ganv khou concert ram tei event baih baihmei kum sw guangmei khou hei. Maansei guayna rui na ni nguay, negative ni nai de, pros ni nai de, cons ni nai de, hei ta thu, kandih khou lungmei khou kariak tina khum theina kakhan the. Aniu tuang events ta kanmei ganv azuh guayna khou ta ni supportive la hak nga, contribute loumei ni nai de, kathei hang ni. Artist pang ni tu do cooperation tiilouna ni aniu tuang event na, success sw guang tuang de na salou ni e, ni pa hei tuang hei aniu manage sw guang tuang de, hei kaniw tuang cooperation pa na ni de na ni lai liang khou salou ni tuang the. Tei e aniu rui na Tamenglong Football League organize sw dat khang, ram thei manage sw dat khang na sw bammei hei ni, tei e, music artist tuang scene ta ho aniu kalang khat kumna lou kan ni the. Hei ta ho continue sw bam puni de, ki ho tei tei khang kumna hold khou lou kan tuang the. Tei e football khou pat datmei twmei hei aniu tuang Tamenglong khou hei sports ni, sports khou hei involvement raumei, aniu youth pang hei football club taanvmei ram khou thei physical activities khou raumei ni, kumna how pat the. Aniu ram khou hei, tei e galauna pang hei aniu khou rui kahowna di the, phone khou rana di the, mobile games rana di the, heikumna ganv khou hei, aniu tuang galau pang ti hei upcoming generation pang ti hei physical activities khou ni, hei khou hei tina involve sw dat khang twmei ta, aniu tuang main objective swna sw tuang the. Hei khou hei, tei e Tamenglong khou, football tournament hei ni rau the, ram ka the league hei ni rau the. Baih baihmei sports area khou ni sw bam nuh de ki ho, football hei Tamenglong pang rui na kahaw liangmei game khat the na kumna chaklou e kum ganv khou hei. Aniu hei hei, limelight khou hei phungc guang rei ni hei na aniu tuang target swna kumna swmei tuang the. Hei, aniu Tamenglong khou hei, tei e sports ram ka the football club nuhmei bammei, azuh nai bo sak khou, mei na ni reality ta check sw khou. Aniu tuang football ground hei, tei hei, Apollo ground khou nai bammei hei. District administration rui na manage sw bam hei, ramh mak ganv thei kaniw rui na maintenance swna bam hei. Kumna ganv khou hei, aniu ramhmei hei, income galauna pang hei syan ni mei e ni, lung ni lung kai rey mak e. Heikumna ganv khou kaniw a pluk ni sini pluk taw makmei tuang, hei tuang disadvantage ni nai tuang ta sa ni tuang e. Samei kiu, district administration rui na pluk nimei khang ho, kaniw rui na per hour charges se nai de hei ni. Mak guayna, ngua pluk ngammei ni kan se khou nai bam de, ki ho pluk ngam makmei rui kai khang naimei ta ni, opportunity a limited swmei ta. Tei hei kummei ki ho, tei hei turf ground, Dugailong turf ground khou pat tana bam hei. Hei khou hei, niw tuang football plukmei tuang culture hei kahow tana bam hei, pluk kahow ta gayna bam the. Hei ta howmei ganv khou neihloumei ta ni nai the. Kumna, niw Tamenglong khou hei sports football tournament hei ni laengmei rau the. Sa pw khou ta the thu, tei hei regular swna, annually swna ta kaina bam hei, gospel youth soccer ni, hei na taw the. Hei hei, aniu khang, aniu khang tabui kum sana negative point khat the. Tei hei, aniu ramh khou rui na footballer ramh khou thei, aniu India national team khou hei represent sw ta nuhmei product hei lapat nimei twmei hei kachaengmei hei na ni. Hei ta how patmei zaeng khou rui na aniu tuang motive hei, hei tuang football khou rui na aniu tuang youth pang hei engage ti sw ta lena, positive impact nai khang ni. Aniu pum luan khou na ni ramh makmei, aniu tuang community as a whole, mak guayna, target akhat naina gaymei khat ta, mak guayna zauc lena ni impactful swmei, positive impact naimei tuang, hei tuang league hei sw khou twmei ta aniu laeng pat tuang hei. Hei tuang, hei league laeng patmei hei, aniu kakhan saeng si guang tuang de hei. Sw khou ni sw na ki ni twmei ta, aniu tuang community tuang ramh mak the, aniu tuang town tuang response hei kum si ni bo, ramh mak the footballers pang hei pluk ni gay puni, team pang hei pluk ni gay puni dat twmei ta ni, aniu meeting gay sina ni swloumei tuang the. Hei khou hei, atei hei, aniu Tamenglong khou hei tournament khat laeng pam ganv khou hei, ngua swchuina ni sw bam gay de ki ho, professional level khou ni, ramh mak ta thei, match conduct swmei hei, kaguaymei thiak khou conduct sw khang twmei ta, hei aniu tuang main objective ni khat the. Tei hei sa kam kumna, financially aniu khang khatna sini, funding khat sini mei e ki ho, aniu rui na nuhmei kam ni, hei tuang tournament hei ti success sw ne, ramh the league hei ti success sw ne na karam bam tuang hei. Aniu tuang registration fees hei 10,000 ne per club ni or per team. Hei aniu rui na registration form hei 500 rupees charge sw e. Kum khou hei 10,500 team khat rui na registration sw khang, kaniw rui na syan kai nimei hei ni. Hei khou hei aniu rui na 16 teams na lou e, hei tuang league khou hei ni. 16 teams loumei hei tabui kumna chona ni kakhat mak gay nuh e ni. Ki ho aniu rui na 16 teams lou bammei league hei pluk khang the. League pluk ganv khou hei, tabui kumna sana pluk guay rap tu khou, thei rap, ngam mak rap, loss rap tu e ta tei ho, pluk tanmei tournament khou rui out swmei ta ho. Hei tu ho, chances players pang khang hei, kaniw tuang development khang hei chances riangmei ta ni, kummei zaeng khou rui na aniu hei tuang tournament ho league swna pluk lu khou, kummei ta tei ho, mak guayna khang equal opportunity ni, opponent kaguayna ta pluk league sik sing a, hei liangmei rui na ni, ngam khang twmei ta aniu tuang hei tuang objective nai tuang the. 10,500 ni registration fees ni gay e na khan khang e. Ki ho aniu rui ni, funding hei ni mei e, kummei ki ho aniu talou ni chakmei ta ni, aniu tuang society khang, aniu tuang community khang katina sini contribute swlou nimei tuang lungning naimei zaeng khou na. Hei hei sw tuang e, kumna, tei hei, 10,500 twmei hei seidaw, cash prize ho 1 lakh the, champion khang hei ni, kumna runners up khang 50,000, hei kumna individual tuang prizes, kasaek ni nai puni. Hei khou hei, 10 lakhs, 10 lakhs, sorry, 1 lakhs, 1 lakh phang nimei khang hei, 10,000 registration fees ho ni, aniu rui na kum budget sw kai mak ganv khou ta aniu rui na chak pamei ta di na. Hei ta ho, mak guayna khang reasonable sw khang de twmei ta ni. Kumna sa tuang e. Kumna team la gay e ta tei ho, professional sw lak nimei ta samei kiu, players pang gaymei hoi scatter sw ngam ma ni, game pang how gay lak nimei ta. Hei kummei zaeng khou rui na aniu 16 teams na ni lou tuang e. Aniu hei tuang tournament khou, hei tuang league khou ni aniu rui na focus swmei ho, aniu Tamenglongmei ramh tei Zeliangrong pui community ti ni focus swmei tuang the, aniu tuang players hei develop sw kan khang twmei ta main swna focus sw tuang the. Hei khou aniu ruina tabui rules and regulations ramh tei criteria lou tu the. Team khou hei 23 players nai puni ni. Hei khou hei only five players from other community, Zeliangrong pui community khou ramh makmei khou only five players na khang de. Samei kiu, bai ang ruina team, whole team guang upload kan e ta aniu khang, aniu ramhmei khang opportunity mei mi ta ni. Heikumna criteria khat ta ruina aniu upcoming ramh tei young players pang ta develop sw kan khang twna focus swmei khat ruina ni, team khou hei compulsory under 19 three players ni, heikumna starting 11 khou khang khat khou suai mak khang twmei ta ni, hei tuang criteria ni lou. Ani khat khat sa how na ni de. Aniu tu tuang form, tu tuang tournament nai puni ma ram khou aniu tuang objective akhat ni hei e. Tamenglong Football Club hei tei phau khou Tamenglong tu represent swmei ni. Bai baihmei tuang district hang state level khou tournament khou lang bammei khou Tamenglong tu representative club swna tatmei ta recognize na tatmei ta aniu ni lou ni tuang. Kumna players kiu thu ta sa kumna Tamenglong players ni bai baih khou ta nai de. Ki khou Tamenglong zanc swna ni baihmei tuang tournament khou represent sw nuh puni ni twmei tuang akhat ni aniu motive nai e. Hei a, aniu right support, right donors, right concern group na pu tuang tournament tei ni support lou e tha. Aniu kakhat bammei tuang motive tei ni thui nuh puni twna ni kumna khat ni ki tau ganv lungc khou lang puni di na ni. Khou ta we are waiting for supporters ni. Kumna hei ta ni aniu tuang motive khat e twmei ta ni salou ni tw. Mpeyna thunc ku the, guang nimei lam ni sa chuyna salou kan the, mbuna kalam thay nimei guay na ni, nangniw tuang social media page pang kani ni, ai kumna share ni kumna salou dap ni the. Kumna khat salou nimei rui na taw, first times na lang pat tim zaeng rui na, professional sw hak nga, nangniw sw chui hak nga sw pat khou ta, aniu tuang footballer, players azuh kahawmei nai bam khwan ni fit in sw makmei azuh ni nai bam nuh he ni, kading khou team form sw da ngam makmei azuh. Kummei tuang challenges ni face bam nuh e, sw mak bam nuh e, kumna khwan ni, meic guay nui thanmei Tamenglong Football League 2025 na. Salam ta 2025 na rui ta la put rio 10 years tuang tang he twmei guay na kumna celebrate swna ni. Kummei ta ni laa taw kho twmei ta khatni, niw tat gutna bam ni de twmei ta lwm gaymei ta ni kumna salou tuang the. Kumna aniu interaction ta ho formal swmei ni gay si ni sw kai kan the. Sw khang ni na gayna bam ni the. Kummei ki, ta ho lui kai zaymei na ni fun swmei khat kaneina thalou nimei rui na first khou sound system se na bam khou ai thalou ni e. Taw, PRM tuang sound system hei kumna baih baih bam tu ni hire sw dana bam he. Specially wedding, ramh ge tha church kummei event khou, cham mak nang a ramh guayna ready sw bam di hei ki cham mak nang a mit zinzamei kummei kum ge tha kadak ta kara tan hakmei kummei kum pa ning so. Kum dam guayna focus ta sound dang khou bam bam da ning la kum tuang experience kasa nai tha ni. Kum nai tha kum share la po. Share sa. Hei, ata digital and mixer aniu sin he. Analog ke ta ho somehow kumna meic guayna kum familiar swmei tuang ni nai. Kumna khou wedding akhat khou ni, kabam sa la kei. Wedding akhat khou, kumna guang lai di ma ho. Aniu tuang main sw sin bammei, band le, Jen ho sin he. Khou hei nai available sw mak tua. Ai hei ni hei pu mixer ta, aniu tuang mixer ha, ai gin ta kan de ni, hei mixer guang ngai khou. Kum tim ho mixer ra, gun, karai taw lou mu ge ni si. Ki online kana kha za kha, kha khu mi tina. Kum ra khou kading khou, program khat sin ra tuang khou, kakhang kum sa nervous ta tini, tabui tini, kaki ka, kumna hei program khat kanei hei suai mei he. Admit sini he ta. Kumna, makhang kum sa tension na hang lou, ki luai kai dam khou, khou ma, slow kan dim khou makhang zu zu na khang na dam tini. Kumna, sam ki digital hei tu kan dim ho, katuang complicate si de, kumna reality gu dam ngang khou, hani aniu, chokmei internet khou tu khou za de. Kumna khou makhang, kading khou ta ryanra si lou e na ni ta. Ata aniu tuang, aniu khang a client wan mei tuang gadgets kasa kani, sam kiu, hei khou ta, hei tuang program khou ta, aniu tuang wa tem hu meic rammei tuang wai na sin tua, meic rammei tuang kasu na sin tua, kasu na sin mei ya, talai na kai chang ra tua. Hei ta, Sin bammei tia, sin, baihmei sin ni na kadang guang sa tu tini, kamei pou ni ai gay de ta chui de tu ta, kruk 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 bam ha ni. Ai thay ni khou. Kumna, san nai si la wei pu program khou ta ki, kham kai ta khou, kumna gay ni doi le la tu de ta. Ai hei khou ni add lou ni e. Aniu PRM mei event management swna kum tat bam ganv khou, aniu event manage sw bam ganv khou, aniu ruina kum, aniu ruina study sw patmei lung khou ni, event khat ta successful sw khou tei khou, one of the most important thing ni, sound system mei ni na, katuang core ni, tei event khat tuang success sw nimei tuang naimei ni, kum zaeng khou ruina aniu hei event manage sw kai ganv khou, aniu tuang budget hei ni, sound system khou budget hei daina ta kan na hin si. Kumna tim ho aniu hei, asei ho, syan, aniu tuang budget hei, finance hei, thangza hang kai hei tan, tan ram ho sound system khou. Kummei thu aniu hei, hei sound system hei acquire sw la khou twmei ta ni, aniu hei kum decision kai nau na hei, nuhmei kam ho aniu karam ma, ta hei tuang sound system hei acquire sw tuang hei. Aniu hei, loan tuang kum khun thiak khou ni, na bam tuang de, tei phau swna, aniu khang khou de bam di e. Repayment ni swna bam di e. Kumna, tei wei kamei ruina katuang experience lou kamei kumna, aniu Tamenglongmei tuang audience pang ni, ram ta public pang ni aware sw khang kage na hei sam kiu sound system, decoration khang na ni, ram ta ho hawai khang na kaniw ruina focus ra tuang. Ki ho sound khang ho khatna si importance lam tuang ni, kum ganv khou e. Problem bari ta thei ho sound engineer khou kai ta tuang ni. Equipments tu khat si kakhat lam tuang, source tu ho ni. Hei kummei ganv, kummei tuang problem ni nai ta tuang ta kamei experience mei ta ni, kamei ruina hei tim na ram ge na. Inexperience kia swmei bang khang de ki ho, katuang equipments ta ni nuh tim na in si, hei tim na na. Hei ta salou ni tuang ta kumna aniu tuang town khou naina bammei guayna ta ni, kaniw any events niw ruina swmei ganv khou ni, sound system khang ho, syan kai za mak na ni, kailou o twmei ta nangniw tuang event khat organize swmei ganv khou budgeting khou ta ni, hei ho very important ni, hei de twmei ta kumna aniu salou ni tuang hei kumna, aniu tuang PRM tuang sound system ni kumna, advertise sa zau ni hei, promote sa zau ni hei, nangniw ruina event, any event sa khou ni ta ho, aniu event management team khat swna bammei ti hei nangniw ruina support saloumei tuang swna aniu tuang sound system ni hire salou nuh e twmei ta salou tuang the, aniu tuang sound system hei, professional equipments rana ni de, hei kumna Tamenglong khou the only digital mixer na ni kumna aniu salou ni the, tang ku the. Twna nai khou thalou nimei ruina, event pang zingbangc kaniw kadai swna ta re tha, aniu puipu ta ho convince sw gay de ni, kaniw khou aniu taanc chak mam ta salou e tha kaniw ho kumna nuh de tiki kadai swna, if there is any colonies uncles and aunties ni, kumna interesting feedback swmei na tha kum tina share lou pu. Hei ta ho, salou tu e. Aniu puipu ho, understand sw de ki ho, mpeyna challenges khou ni nai ni. Sam ho aniu tuang society ruang ni, society thalai ni. Kumna sa bam mi nai de ki ho understand swlou khang kaniw ni ke nai. Ta tan ta bam mi aniu tu zang bang na ni ta bam tuang e. Ki ho ta aniu tan ta guayna bammei aniu professional sw ngam tu khang. Ramei tha. Sak ti lai nang guay earning ki ho gayna ho phang mak ge. Kumna si experience swna, bai tuang interest khou, naina ta bam ta kaniw ni understand swlou khang ke nai tuang ni. Mpeyna ha kumna ariu de, buaymei, ruprianmei khou ni, mei tuang relatives khou ni mpeyna kha ariu de ki ho. Hei pu ta, aniu tuang society rui ni na khang hei ki ho, aniu tuang kahawmei ta ni, aniu nac nunc ra, ramei tha, anac nunc ra, kahawmei ta ni understand sw khang kage nai tuang ta kum salou. Khou ani sek sa hap la ni he. Than guayna tu ni he. Aho, atuang family ho ni. Mpeyna understanding sw e, apui, apu ni the, atuang siblings kaguay, atuang family members guay ho. Supportive mpeyna sw e, kumna understanding ni mpeyna nai. Kum tina makhang, kummei zingbangc, kaganv gay khou event nai ta nai tu ho, pung khou mo khou ho guay han guang dam the. Pung khat, pung nai khou guang dam ganv si nai de he, kumna preparation ganv katang ma ruhna khat bro, kumna zip chung zip kuan kumna ta bam ram tuang he. Kumna sini, tau nganv khou ho, putuang tu ruina mei ta thing la dam tuang mei kha, koi kakhun khou swna ni. Niw ram khou, gayna ho tumei, twmei tuang sek khou nai, patriarchal society sw tim ho. Kumna, kummei tiki ho, Asei ki hom khang tinggiumei nai e. Tei swna ho mei ta direct swna sa guang hom mei ge tiki mei rui na tinggiu rey tu ta ni. Mei ram rui na kumna zing khou ta bammei ta tu kumna ning mak puni kin to ta makmei pang ho ning kasi bam nuh ding e. Tuang tuang tinggiumei ho sek nai e khang. Tiki ho tei nganv khou ho hei tuang khou rui na khang, mei ta nsilouna, ning kasilouna sa guangmei tuang ho experience sw mak ge. Mpeyna understanding ni sw khi khena ni tuang society tei ho broad minded ni sw si kai he. Hei khou a kumna kin to katin lana ni kumna bam pung e tuang ta kumna ning he. Ai lat sa gaymei hei ki add sa da ni hei khou. Aniu tei PRM tuang members kaguayna hei, aniu puipu rui na ho mpeyna supportive sw ning e. Aniu tat nimei bam khou, tat nimei ganv khou kum taanv towna ho tatna bam e. Kumna, aniu puipu rui na ni understanding swmei khwan rui na ni ni, sei nganvmei tuang khou aniu thakupmei tuang thek khou e, taanna ho bam tuang e. Tei hei, tumei tuang point khat tha lam khat ni, sa ha la nimei khat ta rui na, tei wa aniu san guayna tu ni hei PRM khou bammei members kaguay lwm nuhmei swmei point khou rui ni, tei wa, puipu ni hei, thathau pu ni hei PRM tuang meeting naina ram ta PRM tuang event naina PRM pang tu kan e tu ho, kumna lwmsimei tuang mei ge, kumna kaniw lwmmei point rui na ni, PRM pang ni, so, suimei tuang ram ge, tiki mei sakmei rui na, kumna lwm nuhmei rui na, mazaeng khou rui na ta zu swna twmei khat swam si di ni, mei khang secure swna ai ni hei, kumna kakhunmei pang ni lwm mak kumna diu lana, supportive swmei point rui na tuang nang tuang e tuang ta kumna sala ni. Kata ai add swlou nimei rui na, kaniw paid swlou ge ata kummei ki taw sa kam ta kumna, in the world of boys ni kaniw hei real gentleman pang he. Kumna taw taw kaniw now kam ni na hei ki eligible bachelors azu ni nai na bam e ni. Kumna audience kaguayna khatni kumna sa taw lam tuang hei kaling chang hei lwm nuhmei, lwm nuhmei kiu tum tei ra di hei ni any event zingmang ta bam ni, baihmei event khat kaneina kumna host swm khou ta ni host anchor dang khou e na audience pang kaniw guang a feedback kaniw kum sw hei ta suan nang salou dro kum swmei azu nai na. Mi ki PRM dang tha ho, nsai pang crowd pang wild swmei bam sini na ho. Thai tun kum guangmei kaguayna ta twna pang ni smart sw ha de ni ta kumna guard sw ge ge ni kumna army officer lana kumna program kumna anchor sw ra bam tuang hei khang ta mpeyna thun kumei ta ni, ni ta ni acknowledge lou ni e. Kummei tha taw, aniu puipu rui na ni gaymei parna credit azu ni tiilou kan the, kummei ki event, PRM group khat swna nangniw tuang, nangniw ta khaloumei azu ni nai bam kan he ni, hei khou greatest credit tiilou nimei mentions lou nimei nai tha kumna salou nuh e. Ai, hei khou ta salou ni the. Aniu PRM hei kahow rap tu khou hei, kum sa nina chu, aniu ti ang khou loumei mpeyna ho nai. Hei khat khat sa kan e ta ho kan gay si ta ni kum hei zaeng khou na aniu specific swna ni. Reyliang mak khou aniu tuang local MLA swna bammei ni, Sir Zinghemlung, mei rui ni aniu tuang events hei khou chuyna khou lou e, kaneimei khou rui na aniu tuang Sir Obed ni, aniu tuang sound system lou louna bammei hei, kamei rui na Delhi hang ram guayna aniu khang suggest swlouna, hei gaymei puni, hei sw tha, hei lou tha gaymei puni, kumna na gaymei tuang ding khou rui sini professional swmei na, aniu phungc guang tangloumei Sir Obed pang khou rui ni ni. Kathumhmei khou ni tau artist bia sa de rui tho Sir Obed, Sir, Bro James ni, GMP tuang band vocalist hei, main Bro James ni aniu ta mpeyna khou lou e. Tatmei, guangmei ni sw nimei tuang ram, lou nimei tuang khou thau hei, aniu ti hei kumna zauc silouna bammei, mpeyna nai e kummei cho ki, arui na zauclou swlou ni, kana salou. Ai khatna add sa da ni e, aniu PRM form swmei hei, ai thu hei ganv khou ta, initial inception ta bam ti mana thay mak khe ki ho, kum aniu tuang members rui pang rui na kum ra dat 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 bam tuang hei, aniu tuang PRM hei form swlou kho twna salou ganv khou hei, aniu hei ni, gay thang, ZBC, Zeliangrong Baptist Church khou rui ho hei, kummei ki ho aniu Zeliangrong Baptist Church mei na ram gay babaihmei ni, kum kazapna ni bam de, hei khou hei, aniu tuang pastor swmei, Pastor John Kim ni, kamei rui na ni kalumlouna, aniu tuang group hei form swmei tuang the, kamei rui na kalumloumei paan rui na ni kahowna, kahow chuyna tha. Kamei rui na gayna takai kang khang kalumloumei paan rui na ni, aniu sei hei nganv khou ta luan tuang e. Mention tangmei khatna nai. Well wisher ki kai na twna ni. Atau, Bro Kinsin. Hei ni aniu tuang khou chui haloumei kha hei. Aniu tuang, kum san so event manage sw tu dau kang ni kamei platform tilou tuang aniu pha. Kadai sina tau kap tuang event, kanei kathumh sw kan hei daihmei ni. Hei khou ta success ni sw de. Event manage swlou na team khou success swmei akhat bro Kensin tuang swloumei Advent Christmas ni ground khou swloumei fireworks show ta. Hei ta aniu kini kumna anticipate sw de, sap kiu gay puni de ho khat de ki, not up to that, kum sa sw expectation ni, ram kiu, tarna mak ga tua, administration zang ni lung sui lung la, khou khai na ram nga crowd ni, kum san sw, ching, if I'm not mistaken, hei, ching thum ching padai daw swna guang tina ni, kumna khat e. Kumna, aniu khou anga hak lou, kumna ngai hak lou, kumna platform tiiloumei ta ni, kumna thun kulou ni, tu ngai sar Kensin ta ni. Hei ni ram ngai ga, well wishers kai ngan nai de, Delhi hang gu khou, khaloumei, aram khou bam khou ni de, kumna, aniu tuang administration hang bammei, sakmei dakmei zu hei ni, aniu kahou rei khou ho, aniu struggling swmei stage khou tim ho. Tau kini kumna sw bam di da ki, kaniw rui na kumna kha sui khaloumei ta ni, kasing, sana, kasing pa khou tau sir Paul Nungsa kummei ni the, sir Kacham Thai kaniw the, aniu ni kha sui khaloumei pangmei the ni ta ni. Mpeyna thun ku the, kumna nangniw ni credit tiilou nimei zu ni nai bam kan the. Sa tang makmei nai bam khwan ni the ni audience pa ni nunclou pla ge twmei lwm e, nimei guayna ta thun kuna bam the. Hei rui khang nangniw khang credit tiilou nimei ni nai e, kumna nangniw rui na artist khat tuang panty khou platforms tiiloumei khatni kaniw ta katina si professionals mei khang trains louna bam ta, nangniw taw taw immediate result how mak sini kaniw tuang panty khou ta kalaimei la taw bam de twmei ta nangniw khou ni assures lou nimei tuang the, kumna English nu hei hilou the, kum aniu Ruanglat interact bam sini kumna ai katina notes kasa nga palou ni e. Reymei khou artist kathumh khou rui na kumna ai laa tawloumei nai de. Kumna reymei khou palou ni he. Dear PRM team, I want to extend my sincerest gratitude to each and every one of you for being a beacon of support for local artists in Tamenglong. Your tireless efforts in organizing events and providing platforms for us to showcase our talents have not gone unnoticed. As an artist who has been benefited from your initiatives, I am deeply grateful for the opportunities you have provided. Your passion for promoting local talents and nurturing creativity in our community is truly inspiring. Thank you for believing in us and giving us a chance to shine. Your contribution to the local art scene are invaluable, and we appreciate your dedication to helping us grow and succeed. Please keep doing what you are doing. It's making a real difference in the lives of many artists, including me. With heartfelt appreciation, Milai rui ni hei hiloumei khat re. Kumna khatni pala ta kham ne. Heartfelt gratitude to the PRM group for being a beacon of hope and opportunity for local artists. Your platform has not only showcased our talents but also nurtured our growth, acknowledging our struggles and celebrating our success. Thank you for being a blessing to our Zeliangrong community. Let's continue to work together to develop and flourish, empowering our town's artistic landscape. Forever grateful for your love, support, and dedication. Hei rui na ding pamei rui ni. Kumna Melodrip tu ni khat nai e. Ma kamei ho voice note khat swna tha guang lau e. Sis nang rui na thungkum lat salou o, thowkum khou thungkum lat salou ni bo, builou ni bo nang rui na sa bammei ta, ai rui na kaling sing swna alungning rui na ho, PRM ta thungkulou ni chang he sam ho, aniu tuang, aniu zauhmei khou ho, aniu tuang lu, aniu tuang genre ta kahawmei masei ho gay kina ni, heikumna ganv khou kaniw rui na aniu ta recognize louna, aniu rui na deserve sw makmei platform azuh aniu khang kaniw rui na tiilou e. Hei twna ramh mak ge, kaniw rui na kakaina kahak e twna aniu ta kapuang thalou nimei lwm tei kaniw sw mak ganv khou aniu lungning khou lungning aniu biu mak sini, tha ramh tha mak sini, aniu lungning khou lungning dai bam tuang nai. Muang rui lat swna aniu rui na lungning khou swna lat twna gay ni, ganv lat azuh, thungkum lat azuh salou nimei azuh nai ni tiki, sapat tang thui ngam makmei azuh nai hei ni, ki lungning sing rui na kaniw ta thungku chang, thungku hak ge twna PRM ta ho, lungning khou salou ni he, thuancku chang, thuancku na ni. Hei a, nangniw rui tirelessly taloumei tuang tin kha gift swna ni ramh baihmei tiilou mak nga, salam tuang the kumna audience pang khou ni sa tawlou ni e twm thu. Ata kaniw bi khou rahaulou nchut mei tham ge mi ki kha ni opportunity tiilouna anchor sw khang kaniw tuang concert pang khou, programs pang khou kumna kaganv kaganv khou kaw tawlou khou ta rui. Meic lungning khou sw nina bam ni, validation ta mak nga bammei ganv khou ni, niw rui ni kumna khang confidence tiilouna kumna Voices Unveiled kaniw nganvna, sw chui mak bam sini na ho ni sw nuh khang confidence asi tiilouna bammei niw ting credit tiilou ni e. Kumna hei niw a chukma spotlight khou sw chui pang ta na phu tat ramhmei kamit ki nurture swlouna, tina kapuang thaulou ni chak nge twmei thay ki ho. Kaniw rui first akhang opportunity tiilou e, kumna hei tuang event ta, introduction khou ta chatrinmei ram sw kasi de he ni. Ding si ding ta ni lut ha tuang he ai intro swmei guest pang ta welcome swmei tun ta. Kumna sw kasi haklou he. Kummei ki second time khou platform dai ranmei tiilou da tuang ni level of trust ta. Kumna kum swloumei paan khou ruina, artist akhang ni, artist nunc khang ni gaymei azuh laa tawlou bam he twm ta, nangniw ta ni kumna hei tuang platform khou acknowledge la ni tuang the. Nta ho niw tuang interaction lui kai nuh khang niw ruina, taw event management teams na thau nimei ni nai bam nuh he, ramh tha entrepreneurs na thau nimei ni nai bam nuh he. Hei niw khang last message, ramh tha niw tuang audience khang last message salan ta kum salan he. Hei khou daw bam ni he. Aniu tuang interaction ganv hei na nunga ha kai ganv hei ni. Comment ram kai tu tha aniu na anchor rui thanmei tuang answer pang ta, bui sa khou tu, lungning sing khou ruina, ta nimei ta nai tim ho, sa pat khang ta pian makmei nai tim ho, lat hei daw lou khou tei negative swmei ni azuh nai hei tiki ho, hei pu group hei optimistic sw hakmei group de twm ta salou ni e, hei guayna khou viewers pang khou ni ni, kumna aniu hei meeting e tu tho, point sa khat khat ta kumna rung a, gaymei best option de lau khang aniu hei kaphianna negative swmei azuh ni kumna kaphian pat de ki ho, meeting room pa pang pa kan e tu ho, meeting rui hei twna kalum lana closing sw kan e tu ho, pura fun de he ka de ha. Kumna upcoming association ram kata group pang sa tha nang khou salou nimei khat ruina interesting sw khou, long lasting sw khou tu tu ho, nap tu group katu, nap tu group tumei hei hei ni, main point the. Kumna aniu khat khat ta ni, free sw e, kiu kan ni sw e ni. Kumna aniu hei meic guayna independent sw de, kumna meic guayna same level khou treat sw tuang. Aniu tuang executive director hei, kamei hei aniu tuang group khou officially kamei dai liangmei di hei tiki ho, kamei ruina thiam liangmei tuang tanmei ni ta ni. Kamei ruina kau kaphatna kummei ni, kum than tim ho. Hei, kumna ganv khou hei meic guayna, katuang tuang part ta put chuyna plum kata, ai hei kummei tiki twmei tuang position kamei na thu meic guayna success sw kani twm thei salou ni the. Kumna aniu ruina duakloumei ram ka the mata khan khwan sini, aniu ruina, hei san, taguangmei lung khou ariuloumei artist pang kani the, ram ka tu the well wishers pang kani the, duak guangmei ganv khou thuy makmei zuhna bung khwan sini ni, aniu ta tau hei tuang kumna la ni salou ta deserve sw mak ding e. Tiki ho kumna saloumei ganv khou aniu khang inspiration ram ka the motivation kathan la taw e. Ntaw guang datmei ganv khou ni taanv cham mak bam puni de, taw na ruina luaimei ram e. This is just the start ni. Zangna guang datmei ganv khou khatni ariuna bam puni de, aniu khou ni opportunity gaymei guang bam puni de. Hei pu tuang town hei growth naina gaymei tuang khou, future khou aniu ariu bam puni de twmei ta kumna salou ni e. Ani thuancku na khou ni. Artist pang ta ni thuan gay heng thuancku na salou khang hei ni. Aniu ruina salou ni na, salou ni khat na tuang. Mathiuwang ti aniu khat na salou kan se. Mathiuwang hei aniu ruina contract basis khou, kana kamei le na sign swna ni. Aniu tuang bang khou, aniu ni kata ni promote sw. Kumna aniu taanv ta zang khou na aniu tingkum khat kanei na contract aniu sign swlou e. Hei lung khou kamei ni, charim ram khou la de, aniu ta ni. Kamei katuang show tanmei kathui khou, aniu kani nsei khou nai na. Kapan rui na aniu ni nsei phang na ni. Hei ta ni kata ni daina thuancku pi tuang the. Kumna ka aniu tuang contract lung khou hei, kan sei ho, kum sw khou, kum sw khou, twlamei plan sw nai e. Ki execute swlou ngam mak khe. Kum sini katuang contract hei kumna luailou kan he. Kumna kata ni daina thuancku pi tuang the PRM group ta charim khou khou lam kan ta ni. Kumna katuang lu hei, charim ram phau phau hei lu ni pada kai ho ni salou ni pi tuang the. Lu tuang lu padam ta PRM game ni khou hei twm ta ni hei tuang podcast rui na. Swlou bo ha. Thuanc ku he nang ta ni, aniu view mak ge kum khang sini nang rui na kau taw lana hei tuang Voices Unveiled khou hei aniu tuang ideas ram kha aniu tuang opinion hei share sw taw the public pang ti hei, hei tuang platform hei ni gay hak ge kumna, gay ranvmei khou ni taanc kuna bam o twmei ta kumna encourage lou nimei tuang the. Kumna, tei event management swnimei ram kha thei, guay guaymei entrepreneurs ni, taanc nina bammei, karam nina bammei, nai khou ni ta thei hou salou ni the twmei tu, risk hei, every, chaengluan kaguayna hei risk tei ni, nang hei tuang risk ta lou ping riu twna salou ni e, nang khou lwmmei ta thei ni, if you believe in yourself ni, nang, tabui, society khang, tabui kum sana contribute sw khang ta ni, risk ta lou ping riu twmei ta kum salou nimei tuang the. You have to start somewhere ni, thiam mak kahou tho, start small ni, PRM hei ni daina kahou mak e, aniu khang ram khatna sini naina kahou khang ram e. Kum e ki ho, thiam mak kum kahoumei tuang e twmei ta, kumna hei tuang risk ta lou ping riu twmei ta, nang regret sw bammei zung ho twmei ta ni, kumna salou nimei tuang the. Mpeyna thuanc ku the PRM guay rui na ni, thiam kamei nsuan kamei Voices Unveiled khou meic guayna, bui sana chakhwang sw hak lana ni members azuh ni guang chuina guang la the, khatni niw tuang ideas kaimei niw rui experience la kam ni share chuina salou ta thuanc ku the. Kumna niw tuang last part de thuanc pat thuanc ku ba ni zai. Kumna, khat salou da nimei rui na niw tuang kaganv gaymei tiilouna share salou khang ta thuanc ku lou. Kumlana, taw aniu tuang audience pang ta ni atana ramhmei kaniw rui spoils lam tuang he hei, taw lightings mei thei guay atuang ramh ge kaniw rui na arrange lou tuang de sound system kaguay hei ni. Kumna, kum nuh ding e twmei possibility muang a rui samei na ramhmei niw rui na ni sai kumna taanc palouna, khalouna bammei khang ta ni thuanc kumei ndauh tuang the. Hei da ru khou nthuk nga brother Zinthailung ni khatni kakai kakhutmei rui na ni mi pu tuang kabam gaymei ni tii palouna aniu ta host ai rui invite lou e kummei ki niw rui na kumna ta host sw kadat la dat tuang he. Kumna sw chuina swlou mak khang ta thuanc kumei, salouna hei khou rui na, asai tuang episode 2 khou rui ngalou the, kumna next episode khou rui meic guayna king nsam dal khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.